mo le sauniga. Se i lala i lalo, faafetai. Manatu o lea ua kau mai le sa o le tinā mo le sauniga faaleaiga, lona sauniga faaleaiga. Saunia ai ma tapena ai le tapuaiga faia ma le loto faafetai. O le tatou tapuai i le Atua. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, O au nei o le toetu ma le ola, o le faatuatua mai ia te au, e ui lava ina oti ae ola lava ia. O le tatalo a le Agaga Paia a si o tatou ifo ma tatalo. Lo matou Tama e i le lagi, o le Atua e ou le ola, o le Atua foi e i ai le faitalia e aumai ai ma toe aveese atu ai. O le tauafiafi o le malologa masani o lenei aso, ua fai ma aso tupito o le soifua ma le ola o lenei aiga, e manatua ai ma le loto faafetai i le tina o lau meaalofa. A o le matou tatalo le Alii e fusia o matou loto i le mana o le Agaga, matou faia ai lenei sauniga i le atoatoa ma le tonu, ia tele lava sou viiga e afio mai. Ua matou tatalo e ala lava ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou pese i le viiga o le Atua e 71 le pese. 71 le viiga o le Atua. O tatou talosaga. Tatalo le faafetai, saunoa i ai le susuga i le faifeau ia Apelu Tanuvasa. Tatalo le faatoesega, feagai ma le susuga i le faifeau ia Tupai Rupena. O tatou manaoga, o le a feagai lea ma le susuga i le Alii Ao Fesoasoani Tanuvasa Pioivoa. O tatou talosaga. Tatou faamaualalo i luma o le Atua le tatalo. Le Atua paia, le Atua mamalu, o lau afio o le Atua e tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale. E silisili lava lau afio, auā e faamaoni lava oe le Atua ia i matou. E ui lava ina ua matou potopoto Tamā, ona matou te saafi faatasi ma matou toe tomanatu ai i le soifua o si o matou tinā, ae ua le avea lea ma mea matou te faanoanoa ai. Ae faafetai le Atua i lau taitaiga ma lau leoleoga ia te i matou, ua mafai ai ona o matou ofaga faataunuuina lenei faamoemoe. Gracious and Heavenly Father, you are the Father and you are a giver of life. Your loves will never end and is always willing to comfort us. We are so grateful that you have made us in all in your own image, giving us gifts and talents with which to serve you. Father, we gather here today not only to celebrate the life of our dear mom, Puapuaga Tamaseu, but to say goodbye to our grandmother, our auntie, our friends, and our beloved mom. Father, we thank you for Puapuaga's life and all the years that he shared with her, with her gift, the talent, the time. And we thank you, as Paul said, you fight the good fight, Lord. And she has finished the race. Le Atua faafetai tele lava i mea alofa eseese na e tuuina i si o matou tinā. Ua mafai ai ona o matou faasoaina ma o matou lagonaina ai le tāua o le olaga o si o matou tinā, a o mafuta i matou i le olaga nei. Faafetai le Atua i le faamoemoe, e pei ona e faailoa mai ia te i matou aua e ui ina o matou ola i le olaga nei, a ua uma ona e saunia le lagi ma le ola e faavavau mo i matou. O la matou faafetai lea le Alii e, matou faafetaia ai lou alofa ia te i matou. Ia foi atu lava le viiga nei, le faamanu i lau afio, nei seia oo lava i le faavavau e faavavau lava. Amen. Matou valaau atu i lau afio, oe lava o le Atua alofa mutimutivale. Matou sauni e tapena atu se matou faatoesega i lau afio. Matou valaau se faamalologa, faamagalo i matou i o matou sese. A o matou valaau atu o oe o le mafuaaga lea o lenei afiafi, a o i ai lau fanau faatuatua, ina ia matou iloa le taunuuga ma le faamoemoe o le tagata, ina ia faapena ona matou iloa o oe lava o le mafuaaga o mea uma. Matou valaau i lau afio i lenei afiafi, le a se auaunaga a le tinā, le a foi sana tapenaga a o soifua ma ola, e le tau tamalii i se silafaga a lau afio, o oe o le Atua faamagalo. Faalaolao le ala, faalaolao le malaga a le tinā, ina ia faapena ona taunuu manuia lana faigamalaga. A o i ai lou aiga faatuatua i lenei afiafi, o oe lava o le Atua alofa mutimutivale. Ua matou iloa ua matou talitonu, matou te taofi lava i le faatuatua seia oo i le aso e te toe afio mai ai. Aua o tiga e liua lea i le olioli, o oe lava o le Atua e te tapenaina le filemu i mea uma matou te savavali ai. Ia faamanuia oe le Atua i le faigamalaga a le tinā, maua le loto tele i le aiga ma le fanau loto faavauvau. Matou valaau i lau afio, faamagalo i matou i mea uma o matou faia, ona o Iesu. Amen. Le Atua faafofoga tatalo e, ua i luma la matou faafetai ma la matou faatoesega. A o lenei itula na e fetalai, a i ai se mea matou te mananao ai, ia matou valaau ma ole atu i lau afio. Aua o oe lava o le Atua o le ola, o oe lava o le Atua na e foaina, o oe foi o le Atua e te toe aveeseina. Matou te valaau atu i le Agaga Paia o lau afio, o le mana lilo lava lea o lau afio, ina ia faamalosia ai e le gata i le fanau, o aiga na lua, o uo ma e masani, e pei ona matou molimauina lo matou tina, o se tuafafine, o se uso, a o se uo e pele ia i matou. Ma e matou te talitonu ma le faamaoni, o lo matou iuga lava lea. A o se faamanatu foi mo i matou, ia matou tutumau ma matou faia lou finagalo, a o matou i ai pea i lenei olaga e le tumau. Le Atua lo matou Tamai, matou te manatua foi nai o matou aiga, uo ma e masani ua le mafai ona auai mai, ia oo atu i ai lau faamafanafanaga. Faapea foi i matou, ia lagona pea le faamafanafanaga o le lototele mai lau afio, aua o lo matou tina, matou te talitonu, o le iuga o lenei soifuaga, a o le amataga lea o lona ulufale atu i le oliolisaga e tumau, le faaolataga ua uma ona tapena e le matou Alii Faaola. Ia matou talitonu ma ia matou faatuatua ma le faamaoni, ona matou ulufale atu lea i le olataga ua uma ona e tapena e lau afio. O a toe taimi, o a toe aso o totoe o lona faamoemoe, o nei fuafuaga matou te faia, matou te valaau atu i lau afio se i e alofa ma faataunuu. Tele ma le faulai o matou sese ma o matou leaga. Le Atua lo matou Tama se i e alofa ma faamagalo, e ala i le toto paia o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia o le a saunoa i ai le susuga i le Faifeau Laau na Fausia Tamaseu. Lau susuga i le Faifeau. O le Afioga Paia a le Atua, maua mai lea i le Tusi o Salamo lona mataupu e 90, fuaiupu muamua seia fagata mai le fuaiupu e 12. Ia, e ese le matagofie o lea fuaitau tatou te vaavaai ai. Aua o le isi tagata na o le fiafia e ola ae fefeoti. A ia e malamalama i lea faitauga o lenei afiafi, tele ia o le luitau i lou olaga. Ia e ola ma e iloa le taimi e valaau mai le Atua e tusa ai ma le olaga lea e te ola ai. Aua e fai mai le Afioga Paia a le Atua e le toe vivii mai le tulaga mau ia te oe, e faapena ma au. Ia faalogologo totoa i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le upu a le Atua. Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. Ua e liua tagata ia momomo, ma e fetalai mai, outou na le fanau a tagata ia liu outou. Aua e tusa i ou luma le afe o tausaga ma le aso ananafi, ina ua mavae atu ma se leoleoga i le po. Ua e faatafea i latou i le lolo, ua se moe i latou, e pei o le mutia i latou ona olaola i le taeao. O le taeao e fuga mai ai ma olaola mai ai, a oo i le afiafi, ona seleeseina ai lea ua magumagu ai. Auā ua faaumutia i matou i lou toasā, o lou toatamai foi ua atuatuvale ai i matou. Ua e tuuina a matou amioleaga i ou luma, ua tuuina foi a matou agasala lilo i le malamalama o ou fofoga. Auā ua mavae atu o matou aso uma auā a o e toasā mai. Ua uma atu o matou tausaga e pei o se manatu. O tausaga o matou olaga, e 70 ia tausaga. Ae afai e 80 tausaga ona o le malosi, a o lo latou malosi o i ai le tiga ma le puapuaga. Auā e vave ona mavae atu ia ma matou lele ese, o ai se na te iloa le malosi o lou toasā, auā e pei ona matautia oe e faapea foi lou toatamai. Ia faapea ona e aoao mai ia te i matou e faitauina o o matou aso, ia maua ai le poto i o matou loto. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tumau ia te ia le viiga faavavau faavavau lava. Amene. O le tatou toe pese i le viiga o le Atua, o le pese 77. 77 le pese. Ona sosoo lea ma tatou molimau i lalo o le taitaiga o le susuga i le faifeau Laau na Fausia Timoseu. 77 le viiga o le Atua. Thank. Ia talitonu ua tatou oo i le isi vaega lea o le tatou sauniga o molimau. Ia ua ala foi ona avea au ma vaega o taitai atu i le isi vaega lea o le tatou sauniga, ina ia auloa le tagata e umi lana saunoaga, e tipi motu lava lana saunoaga. O le umi o le tagata o le 2 minute pe 3. Ae aua le keep repeating, repeating, repeating. Ia, ae tuu atu lava le avanoa. O le sauniga faapenei e pule lava le aiga ia. Ia, ae i ai lava le mea foi lele o le le lava. Ia tatou te fai mea faalogologo foi i tulaga faapena. Ia, ae ua tatala atu le avanoa. O le taimi lenei o le avanoa o le aiga tina, o le tina ia Puapuaga. E tatou te o i vaega uma o le aiga tina, aiga tama, ia tatala atu loa i le lautele, ia ona mulimuli lava lea i le fanau a Puapuaga. E oo loa la i le fanau a Puapuaga, ia lona uiga, e sa ona toe oso mai se isi o le a faaiuina le tatou sauniga. I le ava la ma le faaaloalo tele lava, ia o le avanoa lenei ua tatala atu ma le faaaloalo tele ia i le aiga o le tatou tina, amatalia ai le tatou molimau i lenei vaega o le sauniga ma le faaaloalo tele lava. Faafetai. Se i ou taumafai ina ia aua ne i ou tagi, ona o le upu lava lea a Puaga ia te au. So o sausauga lava a ou feiloai ou te tagi, a ou alu faamavae ou te tagi. E fai mai lana upu, soia e te tagi soo. Ia, lea o le a ou taumafai lava, a ou tagi foi, ia e malie. Ia tia ia le fefe, so ia le faavaivai, ua silafia lou tagi e le alofa matinga le agi tele matagi afa ia e faatu atua e toe iloa le la ia faitalia le pule ia e mafua Ua maliliu toa, ua maumau ai auupega le taua. O lou igoa o Fenunuiava Simanu, o le uso o Puapuaga Tamaseu, O le ono o le fanau o matou matua o Tanuvasa Pio ma Patisoni. Ou te aumau i Aukilani. Ou te manao lava e umi se molimau, ia ae lelei lava le short and sweet, ona o loo toatele foi le matou aiga, aemaise lava o alo fanau Puaga. O Puaga, e le tau molimauina, 89 ona tausaga, ua lava ma totoe i ana galuega. Ua le gata i totonu o le Malo, aemaise le galuega a le Atua, ia aemaise foi totonu o le matou aiga. O Puaga o le toa. A o malomaloa le gasegase o lo matou tamā, e tausavali mai lava Puaga ma si ana tama o Papa, a o laitiiti lava ia Papa o le tama a Faanati. I le va o Apia ma Nofoalii, e tausi ma vaai i taeao uma. O ia lava, a o loo tausi Puaga, e musu Puaga i ai se mea e faaletonu. O Puaga foi, na ia teuina le penefiti a lo matou tamā. O le faamaoni o Puaga, na maliu lo matou tamā, o ana tupe uma na teuina e Puaga, na fai ai ana mea o lona maliu ma faatau ai lona pusa. O se tagata alofa faamaoni. E alofa i so o se tagata. E alofa i ona tuagane. O i matou foi, o se auso fealofani. O Puaga foi e ote. Ina ua matou o i le taeao e fai mai faatauga o meaai o le lauava o le matou tamā, e tusa o le 5 i le vaveao na matou o ai, ua tatala le maketi. O la ua televave le savali a Puaga e vaai mai ia i maua o lo o ma savalivali atu pea, o i maua ma lou uso o Seuau, ua maliu foi o ia. Na tilotilo mai lava o Puaga i tua, ia, na o le tātā titi ma matalie. Liliu mai loa ma tilotilo mai, faapea mai loa, "Tali e soo, kokope mai lua vae o le a oo le taeao, ia maua mea ia na tatou o mai ai." O Novema i le 2022, na ma o mai ai ma lou niece o Fila. Ma o loa matou o taunuu, ia alu atu ia si ou uso o Mepa, faatali maua i le malae vaalele. Ou fai atu loa, matou te o loa e asi le loomatua. Na ona matou taunuu atu lava, vaai mai. Ou vaai atu i lou fiafia na o lou fiafia i le vaavaai atu. E ese le manaia, ta vaai atu lava o malosi lava o ia. Matou talitalie ma talatalanoa, ia matou o atu ma o atu ma Mepa, matou nonofo i luga o lona moega, ma fai matou tala ma talitalie ma tilotilo mai lava ia maua. E ese le faigata o lenei mea ua oo i ai si ou. O le 2023 le tausaga lea na tea, na ou toe oo mai foi i Samoa, ma o mai ma lou nephew o Fale. Ma o mai O lota fia asiasi mai lava ma lota fia oo mai ai, e pei se mea fiafia le oo mai Samoa o la tu atu. Talofa e, Fuaga. O Fuaga a omai ma si ou uso o Mepa, ma te omai loa i Nofoalii ma omai, fai mai loa ia Mepa, Mepa, o aumai ni kuava, aua e fiafia ia e tausami i kuava, o oo, o fruits, e ese le fiafia i ai. Ina ua ma foi, ua ma foi, ae ou faalogo mai ua ave i le falemai. Ae tasi le vaiaso ua ma foi, ae ua ave i le falemai. Ou te vili mai i lou uso ia Mepa, Mepa o a mai? Fai mai, ia, lea ua ave i le falemai e vaai ma... Ia, vaai mai foi Mepa o lea ou te tagi. Fai mai, se aua e te tagi, tatou tatalo i le Atua ma tatou anapogi ia toe maua e Puaga lona malosi. Ou fai atu, e aulia lava e Puaga lona 70, aua o le matou fuafuaga lea na i ai, ai o le mea lea ua le faataunuu ai e le Atua, ona e ese tele o matou fuafuaga. Talofa e. Ia, ona oo loa lea i le isi vaiaso sosoo, ou te vili mai lava e asi mai. Ia o le tala lava a Mepa, ia ua sui lava. Ae oso pe 2 aso ae vili atu loa lou nephew ia Filo. Na vili atu loa fai mai, talanoa atu lava e leai lava, ae te i loa ua fai atu, Aunty, o le loomatua ua alu. Ou te le toe tagi, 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 leai, leai, leai le puega. Lenei mai leaga ua te i lava ua maua ai o ia. Leai le puega. Talofa e. Puega. Alu atu fale lona nefi ma lana meaalofa mo le ili. O le fiafia ia i ai. O le fiafia ia i ai. E tele se mea ou te fia molimau i ai, ae ou te alofa foi i le aofia ma le upu a lo tatou Taitai ma le Taitai o le Faavasegaga o Molimau, aua ne i umi. Ia, o le mea lena, ua fia umi lava lau molimau i si ou uso. Talofa e. Ia, le fanau pele, i o outou loto tetele, e le o oti lo outou tinā, ia tuu o ia i le va o outou fatu ma tou māmā. O aso uma lava tou te ola ai, ia outou manatua mea na aoaoina ai outou. Ua iu la outou tausiga, ou te iloa o le finagalo lea o le Atua e tou te oo mai i Samoa se i tou tausi atu i si tou tinā, o le manaia ia ma le fiafia i le vaavaai atu ia te outou i taeao uma, ala mai i le taeao. Talofa e. O lena ua outou malaga uma mai Samoa, ia a lea ua faaiu mai Samoa la outou tausi i si tou tinā. A ia outou manatua, e le auaoa le silasila a le Atua i lo outou faamaoni, o lo outou afusisina i lo outou alolofa faamaoni. Ua malaga lo outou tinā, ae ua tutumu o outou fale i faamanuiaga ma a outou fanau. Talofa ia Edi Manaea, ia ua alu si lua nena, ua alu si lua nena sa lua tausi i ai. Ae o le a le toe i ai foi ni lua lunch money. Ia talofa foi ia Sepa, i lou vaavaai i lena taimi na ou i ai, talofa e tiga le mamafa o si ona nena ae si'i lava, si'i e ave i le fale taele. Ia, le fanau e ese le alolofa ma tausi i si o latou tinā. Nai grandchildren e le loomatua. Pei foi o Joan na ou omai ma lona tinā o fanau. Le fanau pele, aua tou te faanoanoa, aua tou te faanoanoa, o lo o ola pea lo outou nena. Fiafia foi o ia ina ua i ai se tasi o ona alo ua i ai le galuega a le Atua e talai lana talalelei. Ia talofa e ia Soni, Soni, faafetai tele i lou alofa i lau vaai i taeao uma, auli afiafi, talofa e, talofa e. Ia ai a le toe tumu le ata o Soni ina ua alu si ona tinā. Ia, aua e le gaogao le laato, o masina uma masina uma, le fanau e lafo mai tupe aua le tausiga o si loomatua ma Soni, ia, aemaise le galuega a le Atua. Ia Soni, aua e te popole, e le faagaloina oe i le vaega lea pe a o. Ia outou alolofa ia faatumu mai pea le ata o Soni i masina uma, aua o Soni lea o le a nofo i le tou aiga, ia ma tausi ma tou omai, ia outou Ia, o sau molimau lea, tele ia o lau pepa lea ou te molimau ai, ia ae ua ou usitai lava i le taitai. Ae faaiu la i sau tamai fuaiupu lea, ou te aualofa ai lava i si ou uso. O lo o fia omai foi uso o Puaga ia fai mai matou te omai faatasi, a ou fai atu i ai, leaga la te le maua upu o lau pese, ma e leaga e paulua o la leo. Ia, lea la o le a faaiu atu i lau pese, ia ona uma ai foi lea o lou taimi. E le pepa. Ou te lagi nei lau pese faavae i le uso pele i le agaga e. Talofa e, ua e fai malaga, o le a le iloa lou tino fia vaai ou mata. Puaga le uso pele, ia manuia lau malaga. Ta te toe feiloai ai i le lagi, le fanau pele ia ou loto tetele, aua e pule, e pule le silisili ese. Ia manuia tele lava le sauniga. Faafetai, faafetai tele. Faafetai i lou avanoa. Ia manuia foi toe aso Puaga i luga o le eleele. Ia manuia tele lava le fanau. Tofa, tofa Puaga. Talitonu ua pei ua toaono tagata lea ua kava i le loomatua ia taimi o le vaega lea. Ia, o le loomatua lenei e tele ia le faamanuiaga e tuu e le Atua i le tele o loimata e tuu i le loomatua lenei. Ia, e folifolitagi loa si loomatua i le la va ma puapuaga, fai mai loa le loomatua puapuaga, ai foi la tagi, ai foi la tagi, faatoa e tagi vale tele. Ia o aga faapena, e loto vaivai lava si uso lea o le matou tina. Ia, le isi lea avanoa e tatala atu i le aiga o le tatou tina. E muamua ona ou faatulou i le malu nei, se upu foi ne i sese pe lape foi i le lau faafofoga. Ou te faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso. O le aso lenei e le o se aso faanoanoa. O le aso lenei o se aso fiafia, aua ou te talitonu o puapuaga e le masalomia lava se nofoaga. Ona o lenei tina po o lenei uso e le tau molimauina lona olaga totonu o lo matou aiga, totonu o le Ekalesia, totonu o le nuu aemaise o lana galuega, galuega a le Malo na faigaluega ai o ia. Amata mai lava i si o matou aiga i Nofoalii seia oo ina avea o ia tulaga o lo o i ai nei i totonu o Tauese o lo o faanofonofo ai nei tama ia Tamaseupapa. Pei ona ou fai atu o puapuaga e le tau molimauina lona olaga. Na ua molimau atu lou uso, uso foi ia Puapuaga. O matou e toa-13. Ua maliliu uma le toa-9. Taimi lenei, toe toafa matou. Ua sola lo matou uso, matou te vaavaai mamao lava i ai. Na te faatonutonuina foi matou. Matou te vaaia tulaga o lana galuega e le mafai ona faagaloina. Lea ua sola si o matou uso, ae tuua i matou e toafa. Na ua molimau atu si o matou uso i nisi tulaga o lona olaga. Ae fai sau molimau lata mai 2019. Na ma omai ai nei ma si ou grandson o Akili. Ona maua ai lea o maua i nei i le Covid. Toeitiiti lava 4 tausaga o mai nei si au tama. Mai o le 4 foi lena o tausaga mafanafana ai le ma mafutaga ma si ou uso. E le mafai ona galo ia te au. Pe a o atu nei Nofoalii, toeitiiti lava le aso, asa se Aso Sa e o atu lava i Nofoalii matou te toonai faatasi, matou talatalanoa ma fiafia, faamanatu mea ua leva lava i totonu o si o matou aiga, nai o matou matua. E sao ai si ou uso ia matou e le taitai taua i misa matua, matou te fealofani lava. Lea la ua sola si o matou uso, e le mafai ona faagaloina o ia. I le taimi lava o le Koviti na o atu ai foi i Nofoalii, taimi lena ua fai tui. Sa fai faatasi ai ma tui i Nofoalii. Na ou fai atu i ai, e lavatia e oe ona fai o le tui. Ae fai mai lana tala, ie. Ia na fai faatasi lava lea o ma tui ma si ou uso i Nofoalii. Tele o Aso Sa po o weekend foi ou te sau lava e asi si ou uso. Ou te mafaufau lava po o le a se meaai e aumai si ou uso. A ou mafaufau i ai, e lagona ai lava lou misia. Aua e tele ia o meaai e manao ai si ou uso, ae ou te taumafai lava e sue. O mea nei e fiafia i ai, tulou lava le malumalu o le Atua. Mea ia o faiai pusi, e fiafia tele le loomatua e tausaga. O mea ia po o fruits, fiafia tele, sopoesi, suafai, o mea uma lava na ou te iloa e fiafia ai si ou uso, o mea foi na ou te tago e fai. Ia ma ou sau tauese ma momoli mai. A lea ua la, lea ua alu, a lea la uma lau galuega i si ou uso. O le mea lea ou te fiafia ai, ua alu si ou uso e malie ia te au. I totonu o le falemai i le mea na matou i ai, te i le vili atu o Soni, ou te sau o lea ua ave i le falemai, ma ua po, ua afiafi po, fai atu si ou toalua, sau ma teu i le falemai. Ma omai i le falemai, ma teu mai, fiafia lava, talanoa, oka se talanoa. Atonu e faamatala atu i nisi o le fanau, ne i te i lava ua umi sau tautalaga, ae o si ou uso ma lona olaga le mafai ona galo ia te au. Na ou alu atu ma lau Tusi Paia i le falemai, fai mai lana tala ia te au, se aumai lau Tusi Paia. Tago loa ave i ai lau Tusi Paia. Tilotilo, tilotilo, fai mai lana tala, e ese le masaesae o lau Tusi Paia. Ou fai atu i ai lau tala, leaga e faitau soo lau Tusi Paia. Ae fai mai lana tala ia au, ae tusi ai foi ma numera o le loto i lau Tusi Paia. Au ata la ia. O mea ia e le taitai faagaloina ia te au ia ma talanoaga ia na tala mai talanoa ai. Fai mai lea o lana tala ia au, la e tele ma Tusi Paia. Ae ke alu atu e aumai sau Tusi Paia e tele lava ia Tusi Paia faailoga a Eli mai le aoga Sa. Tele ua lelei. Ia, o le isi tala malie o lea e fai le tatalo a le susuga i le faafeagaiga na latou asia. A o lenei lava ua pisi mai lana ato la e tuumua ai ana tupe, se tupe e ave ma le faifeau. Toe fai mai lana tala, afifi mai le mago lena, ave le mago lena ma le faifeau. Fai atu, ioe, e afifi ane tatalo. Ia pei o mea na e ese lava, e le mafai ona galo ia au. Le taimi o le a tea ai i tua e fai mai lana tala ia au, $100 lea ma le teu e ave ma teine fomai. Fai atu lau tala, ia ua lelei, se i oo i le aso e te tea ai i tua, ia ona ave loa laia lea. Ae te i ua toe tatala lana ato ae fai mai, leai e le ave le 100, e ave le 200. Fai atu, oi ia ua lelei la, ia ave le 200. Ia na oo loa i le aso na matou tea ai i tua, ia momoli loa le teu, le bowl fruit ma le 200 ma teine fomai. O ona uiga ia e le mafai ona faagaloina ia te au. O mea foi ia si o matou tama foi a o mai i le falemai, o mea foi ia a si ou tama e fai. A le i tea i tua e fai mai, ave pusa sukalaki ia ma teine fomai ma teu. Taimi lena e leai ni se toatele e avatu ni ana tupe. Ae pau lena o mea fai mai si o matou tama e ave ma teine fomai, pusa sukalaki, ia ma se teu fugalaau manaia. O uiga foi ia o puapuaga, o mea ia e le mafai ona galo ia te au. Puaga, e le galo oe ia te au. Ia alofa le Atua ia maua sona nofoaga i le lagi. A o lea o le a matou taumafai e molimoli i ou ala. Faafetai i le fanau i le lototetele. Tautuana ma outou, ia outou mulimuli i ala o si o outou tina. Ae le gata i lea, o lo o alolofa mai si au fanau puaga, ua leai se tasi e sau, ae o lo o momoli mai o latou alofaaga ia te oe, faapea si au tama o Akili. Fai mai, e momoli mai ona alofaaga ia te oe. Ia faamanuia le Atua i le paia ma le mamalu ua aofia lenei afiafi e molimauina toe aso o si o matou tina, aemaise foi o luga nei susuga i faafeagaiga. Ia manuia lava lo tatou afiafi. Faafetai, faafetai lava. Ia, pei ona molimauina e le tina lea, o le isi lea sapalai faiaipusi. O lau lava ia vaavaai faafomai, ia ou te talitonu o le isi vaega lea na oso ai le tumor o le ulu o le loomatua ua ova i le faiaipusi. Ia. E muamua ona ou faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, faatalofa atu foi i le aofia o potopoto. Ae o sina molimau puupuu i le mafutaga ma le uso nei. O se uso po o se tinā e loto alofa, e alolofa i ona uso, tuagane, aemaise lava o si ana fanau, ma fanau o lana fanau, aemaise o totonu o le matou aiga atoa. O se tinā foi e tautua lotu. Aua a matou mafaufau atu i aso i nai o matou matua pele ua fai i lagi le folauga, o se tinā e alofa, e tausi matua. Ia, ae se i fai sina au tala puupuu i le taimi na matou o mai ai e asiasi mai i le masina ua o Me, tausaga lea na tea nei. Na matou o mai ma si ou toalua ma si ma fanau e toalua, ae tuua le isi si a ma fanau i atunuu mamao. Na matou o mai taunuu mai Nofoalii, matou asiasi loa i Tauese, matou feiloai fiafia. Fai atu, o e manatua au? Tilotilo, tilotilo, fai mai, ioe. Fai atu, o ai la lou igoa? Ia tau mai lou igoa. Ia, ona ata lava lea, fai atu, o le a le mea e te manao ai? Fai mai, ou te fiafia lava i faiaipusi ma o le a ea, o le vaga ea po o le a ea le... Ia, na matou o lava i le aso lea e sue mai se faiaipusi. Na matou oo i Utualii e sue mai le faiaipusi. Ia, na maua mai le faiaipusi. Na matou o mai fai mai Soni, ia na uma lelei le faiaipusi ma le vaga na maua mai. Ae na toe fesili fai mai, o totoe se mea? Ae fai atu Soni, ia toe lava o se mea laitiiti le mo nanei. Ia ae fai mai na uma lelei. Ia o mea lava na e fiafia i ai si o matou uso. Ia ae o le matou omaiga lea na matou o mai ai, ai lava o le matou vaai mulimuli lea i si o matou uso. Ae aua sa matou look forward lava i lona aso fanau ia Me, e matou te omai uma e faailoga lona aso fanau i inei. Ia ae peitai, ia ua le o le aso fanau, ai ua matou vaai atu ua taatia mai si o matou uso. Ia, o au ou te loto vaivai. Ae na i le taimi na i ai i le falemai, se i fai sina au tala i le taimi na i ai i le falemai, ou talanoa mai i le uso ia Mepa, a o i ai i laua i le falemai. Ia, fai mai Mepa, ia talanoa mai i si ou uso lea, ia tuu ifo i ai le telefoni ma talanoa. Ia, ma talanoa, talanoa, ma ata mai lava ma fai mai ana tala. Fai mai, e a, e lafo mai se tā tupe? Fai atu, ia lea o le a lafo atu lau tupe. Fai mai, ia na o lou ata lava e le taitai lafo maia se tupe. Faapea si ou uso, talofa e. Ia, a o lea ua e malaga. Ia tafimala lau malaga tinā po o le uso foi. Ia maua so nofoaga tumau i le lagi. Ia, o lena o le a tou feiloai ma nai o tatou matua ma nai uso fai i lagi le folauga. Ia, ae o lo o alolofa mai si a ma fanau i Ausetalia ma Niu Sila mo oe tinā po o le uso foi. Ia manuia lau malaga, tofa. Ou te tulai atu i le tulaga o ee, tautala foi ma le faaeteete aua ua paia ma mamalu le malumalu tapuai o le Atua i le aso. Peitai ou te muai faatalofa i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, faapea i latou ua lautogia mo le sauniga faaleaiga o le tina ia Puapuaga. E faamalulu atu foi i lau Susuga i le Pule o Molimau, ia ua uumi molimau a loomatutua ia na uma atu nei o uso o le tina ia Puapuaga. Ia afai foi ua umi, ia sala ina umi, aua na o le pau lea o le avanoa toe molimau ai i si o latou uso. Ae fia fai sau molimau i le mafutaga ma le tina ia Puapuaga. Ae ou te manatu e lelei ona motu le pa ua silafia. O lou igoa o Tanuvasa Teofilo, malaga mai Niu Sila ona o le faamoemoe i le valaau paia a le Atua o le tina. O lou tama, Tanuvasa Falevaai, o le tuagane o tina ia Puapuaga. O le mafutaga ma le tina na amata mai lava a o ou itiiti. O i matou e nonofo i Nofoalii, a o Puapuaga ma lana fanau e nonofo i Tauese. Peitai ou te vaaia pea mai lou ola tuputupu ae le loto alofa o lenei tina i lona aiga, i ona matua, i ona tuagane ma ona uso. Ou te vaaia e ui lava ina mamao nonofo i inei i Apia ma i matou o lo o nonofo i tua, e tai le misi se aso se vaiaso e malaga atu Puapuaga i tua i Nofoalii a o soifua ona matua. E alu atu lava ma se meaai, ia aua le tausiga a nai ona matua o Tanuvasa Pio ma Patisoni. Ua faiai faiai le amio ua maliliu o latou matua, ae le i muta ai i i le asiasi atu o le tina i lona aiga. Lona alofa i lo matou tama o le sa nofo mai le aiga, e alu atu lava ma meaai, aemaise lava mo mea ia o faiaipaa, aua e silafia lelei e le tina ia Puapuaga, o le mataiai lea a si o matou tama. I aso o matou laiti, a oo loa i le vaitaimi o le sisigafua, ona tapena loa lea o matou ato. Matou omai le vaiaso atoa matou te nonofo i Tauese ma fiafia ai i le sisigafua atoa. E vaaia uiga faitama o lo matou tina, e matou te fia nonofo ai pea i Tauese, aua e alofa o ia ia te i matou. Ina ua oo ina faasolo mai le olaga ua maua le aoga i inei i Apia e aoga ai, fai mai lea o le matou tama, sau e alu e nofo aoga i Apia i lou tuafafine. O ia vaitaimi, vaitaimi o le 75, 85, ia e seasea ona aia ni fuamoa foi lea i tua. Peitai ina ua nofo aoga ia Puapuaga, e ala mai le loomatua i le taeao, sauni le saniuisi fuamoa ma le lunch, ia ona alu loa lea i le aoga. Na o matou tapena lo matou aiga, pei ona saunoa nisi o tina, ia mo le faailogaina o le 90 tausaga o le matou tina i le masina o Me i le tausaga nei. Tuufesilisili lo matou aiga, e masani ona fai a matou reunion, pe fai se reunion a le tatou aiga. O lau tali, o ai lava e mafai ona malaga i Samoa ia Me i le tausaga nei, o le reunion lava lea a le tatou aiga. Na tapena le matou reunion i le 2020. Sa i ai le faamoemoe e malaga mai le aiga Sa Tanuvasa e fai le reunion i Samoa nei. O le mafuaaga, ua le mafai e le matou tina ona toe malaga i le vaalele. Ia peitai ane, e faanoanoa ona ua le mafai ona faataunuuina ona o le faamai o le Koviti-19. E momoli le matou faafetai tina i lou alofa i lo tatou aiga, aemaise lava i lo matou tama lou tuagane, matou vaaia uiga alofa ia te ia. Ia, o lou alofa foi ia i matou, matou te talitonu ona o lou alofa lava i lou tuagane. Faapuupuu se molimau ona o alofa atu foi. Toatele o tatou aiga e le gata i le aiga tama, a o le aiga tina. Ae puapuaga o lo o momoli tele mai alofaaga o le matou tina ia Sileulumoega Tanuvasa. Le mafai ona malaga mai i le aso, i lou aso, ia ona ua matua foi lona soifua. Momoli mai foi alofaaga o le matou tuafafine ia Valasi Lawrenson, ua taofi le susuga i le faifeau ia Apelu i o e vaai lo matou tina, ae sa fia sau lava si o matou tuafafine ma lona toalua ia Leota Logo Lawrenson ma si a la fanau. O lo o momoli mai foi alofaaga o si ou toalua faapelepele ia Tala Tanuvasa ia ma Leatalii ia Junior, ia lea ua matou i inei ma le fanau ia Oka ma Penelope, ia matou te molimauina o toe sauniga. Ia manuia tele lau malaga tina, ia alofagia e le Atua maua sou nofoaga i le lagi, tatou te toe feiloai ai, ia pe a matou ia i inei, ia pe a matou sao atu i le mea lena ua e saofaga i ai. Ia manuia tele lau malaga, manuia lau susuga i le Taitai ma lou auvaa, manuia le Faalapotopotoga i lenei afiafi. Soifua. Ia, e tulai lava i le faaaloalo, aemaise foi o le maualuga o le tapuaiga i lenei aso, aso fiafia o lo matou tina. Ia o aso foi faapenei, ia lava pea le onosai ma le faapalepale, aemaise lava o le fanau. Ia, o au o Tanuvasa Pio 9 i le 2, o lou tina, o le ulumatua lava lea o le fanauga, e matua Valasi, ia ua mafai i lagi le folauga, ia ae lona lua loa ia Puapuaga. Lona uiga, ia o au o lou aunty ia Puapuaga. Ou te aumau i Ausetalia, momoli mai lava alofaaga o le faletua, si ou toalua ma le fanau, fia auai mai lava, ia ona o le molimauina o le aso o Puapuaga. O Puapuaga, e le faatuaoia lona alofa i lana fanau. E alofa i fanau a ona uso, o fanau a ona tuagane, ia o matou foi. Masalo o suafa o lo o seei mai nei i le suafa Tanuvasa i Nofoalii, sa faafailele mai e le tina lenei. O se tina e alofa, o se tina e pei ona silafia, o le fomai lea a le matou aiga. Ia aua o lona soifua tuputupuae, sa avea o ia ma fomai. E oo mai lava ina maliu, ia o le fomai lava lea e vaaia i matou a omai malaga atu, ia e matou te omai lava e vaai ma fesili i ai, ia ona aumai foi lea o ni a fautuaga mo i matou i mea matou te maua ai le malosi o le soifua maloloina, ia ma tulaga faapena. Ne i umi le molimau, Puaga, ia manuia tele lau malaga. O Puaga foi, ia e faapena lava, a alu atu i Nofoalii, lo matua e ote tele. A alu atu i Nofoalii, matou te vaai mai loa matou laiti, matou te faaigoaina Puaga o le sifi. E vaai mai loa ua alu atu Puaga, tapena loa ma le fale, e le gata i lumafale o tuafale o totonu o le fale, aua e ulufale atu loa Puaga o i ai se mesi, ia ua sue loa le mea e ola ai le taupoe. Vaeane le malumalu paia o le Atua e pei aso. Ia manuia lau malaga Puaga, e le taumateina lou nofoaga mau, ia faapea ona faatasi le Atua. Manuia foi le tatou sauniga faaleaiga i lenei afiafi. Manuia foi le susuga i le Taitai aemaise o le autau. Manuia tele ona o Iesu. Faafetai. Amuia e ua oti, oi le alii lea. Ia, o le a ou agai sao loa e molimau i lenei afiafi i le mafutaga ma le tina nei. O Puapuaga o lona uso Seuao o lou tina lea. Ae ou te valaau atu i fanau Seuao, faamolemole omai, savalivali mai ae fai pea lau molimau, leaga e 1 minute. Ia, o lenei tina Puapuaga, tasi lava le mea ou te fia molimau ai. Mea uma lava ia na molimau ai isi vaega o Tuagane nei, ia, tasi lena vaega o le molimau. Ae tasi lava la le mea ou te fia molimau ai, aso foi ia o laitiiti, ia, o le e oo loa i weekends, pei o se aso fiafia lea maua ma Fanati, matou te o ai i Nofoalii. Ia, e alu le loomatua ma luuluugaato, ioe, puaga ia ma seuao, o se oso e ave i Nofoalii. O nei foi loomatua, a matou o i Nofoalii, o le matou fale tele, e i ai lava le spot e pei e pei se camp foi lea e nonofo ai. E i ai la le matou kona, kona seuao ma puaga ma maua ma Fanati. Ia, o le mea la ou te matauina i lenei tina, aua o latou ma Tanuvasa Falevaai ma Tanuvasa Panini, pei o latou ia e nofo i inei i Samoa, ae i fafo uma ia uso ma tua i ona uso. O le mea la e ese le malie ou te matau ai i lea fanauga, ia o ni tagata e ese le leotetele. E oo foi i lenei loomatua, o le leotele ia, e pei se tauvaga leo foi lea e fai i taimi o talanoaga foi lea, se i tulou, e fai lava tala a nisi vaega o matou next door, se i tulou lava le upu e to ia te au, mai e pei lava ni faipepe. Aua a talanoa, oka se leotetele. A o tagata foi la a pepese, aa, e leai la, e leai ma se isi o Nofoalii e maua le aufaipese o fanau a Tanuvasa Pio ma Patisoni. Ia o le mea la lena, o lea e afua mai ai vaega uma ia, tou tagatagai mai le aiga o e o lo o tupuga mai ia Tanuvasa Pio ma Patisoni, o tagata matua leo lelei lava. Ae pei e lead singer ia le loomatua lea o Puapuaga, lea la, ia faafetai i le Atua ona o lana meaalofa o le tina sa susulu ma o le a susulu, o lo o susulu pea lana auaunaga. E le gata i totonu o le aiga, o le Ekalesia, o Samoa atoa e ala lea o ia o le tausi fomai. Ia o lea tina, o le a faauma le matou molimau, se i e faafofoga la i le isi vaega lea, o tasi lenei vaega moleo ia o totonu o le tatou aiga, lea o le a e faafofoga mai ai ma avatu ai a matou moomooga ma a matou alofaaga. Ia, lea la. Ia o lenei foi pese sa faaupuina e le susuga i le Taitai o Sauniga. Ia, e ui lava ina le lelei lona siufofoga, ia ae sa ia fauina upu o le pese, ae sa lagiina, ioe, e le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Lavea Lio. Ia, lea la o le a matou taumafai atu ai e avatu so matou alofaaga mo si o matou tina, o le matou meaalofa foi lea mo oe. Ia, a o le i usuina le matou pese, leai o au na aoina le pese. Na fatu e le faafeagaiga, a o au na taina le kitara, ia o au foi na aoina leo. So before we sing our song, si kamai upu lava lea e fai atu mo si ou aunty. O si ou aunty, e lua lava mea na ou matauina ma ou, la ua ou taumafai e tau follow i le taimi lenei. Muamua, oke. Ia lea e tau faataitai ai lau oke. A ou alu i Nofoalii, mea la e i ai Aunty Mepa, ou te vaai atu loa e faaletonu, ou oke. Oke lava i le mea e gata ai le oke. Le manao i se mea e faaletonu, lua, tautala sao. E i ai lava taimi ou te pepelo ai, ae pepelo laitiiti. Ae tele ina ou tautala sao, ona ou pa sao lava i le tagata pe a ou vaai atu i se mea ou te iloa ou te le fiafia ai. So, o le amio lena a aunty, matua ou misia ai lava. Miss you aunty. Ia lea la o le a usu atu le pese. O au na aoina, ae ou te le iloa le pese, ou te le iloa upu o le pese, ou te le iloa le fati o le pese. Ia, so ia. E le faagaloina oe le tina. sausafi o vala lelei, e manatua pele agaga, au talosaga ma faamanuiaga. Ua e alu au galuega, e manatua pea i lo tatou aiga, e le galo oe. I o matou loto e, o le mua i le fuatia, le tau e velo i le maninoa, le valaau paia o le tama, o le olaga nei, e pule le Atua. Na te foi mai ma ave ese, sau mauli lau faiga malaga i le lagi luga. Manatua pea oe le tina, valaau le matai, auauna lelei, ulufale mai. Ia, manuia tele lau faigamalaga tinā. E o lo o moli mai alofaaga o le fanau uma a Seuao o lo o i atunuu mamao, ia aua lau faigamalaga ia Tafimala. Ia manuia tele le aofia ona o Iesu. Amene. Ia, ua ou tulai atu i le ava ma lou faaaloalo, ae le i amatalia lau molimau, ia, e talosagaina lava le aufaipese lea, tulou lava le malu o le Atua, le aufaipese la e soso i luma, pe mafai lava ona usu mai lau pese lea e amata ai lau molimau i le tina ia Puapuaga. Ia faamolemole lava tatou pese faatasi e faamavae atu ai. Le mavaega ia Tavita mai ona tana, e loto e ua nuti momoia. Oe le manamea, oi talofa o le atetea. O fatua e ua e mai maua le tino me moni o le alealino. Ia, faafetai lava i le Faalapotopotoga. Ia, ou te aumaia le mau ma le Tusi Paia e amata ai lau molimau i lenei afiafi. Ua ou tau le tau a lelei, ua iu ia te au le tausinioga. Ia, tulou le aufaigaluega paia a le Atua i fatafaitaulaga e fia. Ia, tulou le mamalu i aiga galua. Tulou uso ma tuagane foi, ia aemaise le ū ma e masani ua potopoto mai e molimauina galuega lelei a le tinā. Ia, e ao lava ona motu le pa ua iloa. Ia o lou tagata, ia ua avea au ma sui o le aiga Saletalu i Salelesi. Ia o le tele o le matou aiga ia ua aumau uma i atunuu mamao. Ia ua ou tulai atu ai i le ava ma lou faaaloalo e fai ai se molimau i le tinā ia Puapuaga. O au o Epifania Ulupano Letalu mai Salelesi. Ia, o le matou mafutaga ma le tinā ia Puapuaga, O matou sa, o au ma si ou uso matua gane, ia sa matou nonofo aoga i Tauese i le loomatua lea. Ia, o le tinā lea, tau le faamatalaina le olaga o le tinā lea. O se tinā loto alofa, o se tinā osi aiga lelei, o se tinā fai mea lelei. A tupu faalavelave i le matou aiga i Salelesi, po o a ni matou gaoioiga ma ni matou mea tapega, taunuu loa le tinā ia Puapuaga, e silasila loa le tinā e faaletonu, e toe sui uma mea uma. E oo foi i le matou aiga i Nofoalii, a alu foi Puapuaga i matou faalavelave i Nofoalii, ia e avatu uma ai lava ma matou, matou te o uma i Nofoalii. A alu atu foi le tinā e faaletonu i lana silasila, o lana tilotilo, e toe sui uma lava. O uiga ia o le tinā, e ese le osi aiga lelei, fai aiga lelei, aemaise lava lona aiga i Salelesi. E i ai ona uso e amio faa-Salelesi, e i ai foi fanau a fanau e aiga foi faa-Salelesi. E pei o itu na ua ou tulai atu ai i le ava ma lou faaaloalo. Ia, i le matou mafutaga ma le tinā ia Puapuaga, ia ua tele ina le auai mai lo matou aiga, o uso ma tuagane, aemaise foi ia uso o si ou tamā, aemaise le tuafafine o si ou tamā, ia ua tele ina aumau i atunuu mamao. Ia e momoli mai ia alofaaga o le uso ia Etevise Taeau Pano Letalu i Amerika, ia aemaise lava i le tinā lea, pei o le uso lava lea tele ina mafuta ma le tinā ia Puapuaga. Momoli mai ona alofaaga mo oe le tinā, ia manuia lava lau malaga. Ia faafetai lava mo lou avanoa. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, o le Ao o le Ekalesia i lau Susuga i le Taitai, faapea le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou faatasi aua sauniga faaleaiga o le tina ia Puapuaga. E tautala i le ava tele ma le faaaloalo, solituina ai lo outou mamalu e fia faia se molimau ona o le matou mafutaga ma si o matou tina ia Puapuaga. O le tausialii i le afioga i le fuaifale o Salevalasi, o le toe ulutaia o lenei aiga, o lea sa faamatua i tumu ma fesili ai le tofa o lo matou aiga. O le tina ia Puapuaga, e le mafai ona fuaina faale-mafaufau le tele o lona sao taua i totonu o le matou aiga i Tauese, aua e tautalasoa ana galuega. O Tamaseuape e toalua ona alo, Tamaseupupu 3 ma le teine o Utulaelae. E toatolu alo o Tamaseupupu 3, o tamaitai uma, Faanati e le alo. O Malia e toalua lana fanau, Tuatagaloa Leutele Simaile ma lona tuafafine o Mataumaile, le tuaa o Tamaseuvaa, o lou tamā lea. Ma Maka Siamani, o le tuaa lea o Tamaseu Papaseea, le sa tausialii ai le tina ia Puapuaga. Ina ua tuumalo le afioga ia Tamaseu Papaseea po o le 1985 pe a, na tofia lea e le Faamasinoga Tamaseu Randy, suli o Seiulialii ma lou tamā Tamaseuvaa ma e suli o Tamaseuape i le 1988 e tausia lo matou aiga i Tauese. Ma o le tausaga e 2020 na valaau ai le Atua i lou tamā. Ou te fia aumaia se mau mai le Tusi Paia e faaautu ai sau molimau e uiga i le tautua a le tina ia Puapuaga. Faataoto e 31 fuaiupu e 25 e faapea, O le malosi ma le mamalu e fai mo ona ofu ia, ua ataata foi o ia i aso o lumanai. Tusitusiga nei a le poto o Solomona o lo o faamatalaina ai le matagofie o le tina ua faaofuina i le mamalu ma le silisili ese o le Atua i lona olaga. O le malosi ma le mamalu o ona ofuia, o le ata lea o le lototele ma le faamaoni i totonu ia te ia. Ma faapea mai lea upu o le poto o Solomona, e ataata o ia i aso sau. O le ofutau lena sa laei ai puapuaga i lo matou aiga. Sa ia fusi lona sulugatiti i le faamaoni, ae o le amiotonu a le Atua sa ufi ai lona fatafata. O lana talipuni o lona Atua sa matala i le faatuatua e tineia ai le tele o luitau sa tau faamata'u ia te ia, a o lona fatu na ia teuina ai le alofa. O le matou aiga i Tauese, i le seei mai o matou matua e avea ma matai, e le se aiga faigofie, ona e taufai malolosi uma tagata. E le misi se aso o le vaiaso ma ni faafitauli tuga e aliae mai ma tutupu mai totonu o le matou aiga, ma sa feagai pea ma le tina ia Puapuaga. Peitai e pei ona molimau le Faataoto, o nei faafitauli sa atili ai ona maua lona malosi ma lona lototele. Sa ia le popole pe fefe ai i luitau sa fetaiai ma ia. Sa ia tuualalo ma fautua ina ia alofagia pea e le Atua le nonofo lelei ai ma le manuia o lo matou aiga i Tauese. O lona faatuatua i le Atua, sa ia le solomuli pe faavaivai ai i lona valaauina, aua sa mumu pea le lamepa o lona alofa faamaoni i le aiga, a o avea ai i laua ma le tama ia Tamaseu Papa Seea ma matai e tausia le aiga mo tausaga e tele. Ma sa ia faaauau pea lana tautua ina ua pale mai o matou matua i le Suafa mo le 32 tausaga. E le i suia lava le nota o le tautua a tina ia Puapuaga. Sa ia fesili po o le a se finagalo o le matai ma ia tuu mai lana lagolago malosi o matou matua i le tausiga o le matou aiga. Faafetai mo lau tatalo tina. O lau upu faamalosi, faalaeiau, o au faataitaiga lelei ma lau tuualalo i le tausiga o le tatou aiga, o lea lava ua molimauina le toafilemu ma le sologa lelei o le va nonofo ai o le tatou aiga i lenei vaitau. Fai mai le poto, o le lalelei o le pepelo lea, a o le fafine mata'u i le Alii, e viia pea o ia. Ia viia pea le Atua ona o oe ma lou soifua tautua. Sau ia oe tina ina alo, ua faaifo lava lau tuligasia i lou aiga i Tauese ma Mulivai. O lou aiga sa e faamemelo i ai ma apelepelea i lou loto. Ua inu malie lou aiga, feoi o le suafa Tamaseu i lau tautua. Ia alofa atu si o matou tina, ai lava na fai se lua tonu e te mulimuli atu ia te ia, lua feiloai faatasi ma lua manamea o le ua muamua atu. O lo o momoli tele mai alofaaga o ou tuagane ma ou uso, e le galo oe i o matou loto. Alofagia e le Atua le fanau loto faanoanoa ona o le mafutaga mafana ma mamae ma le tina ua tatalaina i le oti. E le faigofie Nati ma Tanuvasa, Soni ma le fanau. Tatou faasusulu pea le lamepa sa tutuina e o tatou matua ina ia tumau ai pea le malamalama i tauese mulivai o lo tatou faasinomaga e pele i o tatou loto aemaise si o tatou tina. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie matai vaai, ua tasi lava oe, ua tasi lava oe i o matou faamoe, ua faafetai, ua faafetai, ua malie matai vaai, ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i o matou faamoe. Faafetai tele i lau Susuga Taitai mo le avanoa. Sa. O le tuua o le Malo i le Afioga ia Latafale, o le mafuaaga lea o lou tulai, leaga ne i te i ua faapea ai na o Nofoalii le aiga o Puapuaga. E le faaumia se faamatalaga ua alofa atu ua vela le fala. Ae o lou igoa o Mataia, o lo o tausia nei le aiga i Vaimoso, i suli o Tuiatua Paitomaleifi Mataia Alipupu. E faapea se tala, o le tamaloa o Tupua Fuaiava Iliili, na usu ia Punipuao le afafine o Alaiasa i Falefa, ona maua lea o le tama o Luafalemana. O Luafalemana lena na usu mai ia Galutuu, o le afafine o Tapusatele Faleafaga Niutautasi o Atua Apogaleveleve le tolu, ona maua lea o le tama o Manaia. O Manaia lena o le uluai suafa Paitomaleifi lena i Salesatele i Falealili. O le matou tupuaga lena. Ona usu mai lea o Paitomaleifi Manaia ia Tusoloimalie, o le afafine o Mataia Lasi le Lua i Vaimoso, ona maua lea o le tamaloa o Paitomaleifi Mataia Alipupu. Usu Mataia Paitomaleifi Alipupu ia Tane o Masina, o le afafine o Mailo Utuefa Oloitoa i Faleasiu, ona maua lea o le tama o Lalu. O Lalu lena, o le isi ona igoa o Lupefatu, sa suafa i le Mataia, suafa i le Paitomaleifi. Paitomaleifi Lalu, Mataia Lalu Lupefatu e tolu ona usuga. O le usuga muamua na usu ia Suluama Savita, o le afafine o Patu i Vaiala, ona maua lea o Mataia Paitomaleifi Misipusi. O le usuga e lua, a Paitomaleifi Mataia Lalu Lupefatu, na usu ia le afafine alii Fenunuiava, o le afafine o Tanuvasa i Nofoalii, maua Mataia Falevaai. O le tupuaga lena o puapuaga. Ma le usuga lona tolu, na usu mai ia Faauma ona talisua, o le afafine o Falosiitai Apia, e i ai Ia, o le mafuaaga lena o lou tulai, tau lava ina faailo ia le aiga i Vaimoso. O le tuua o le Malo i le afioga ia Latafale, vaeatu le afioga ia Leafinealii, ia ua lagia ai le maota i Vaiala i Vaimoso, vaeatu le paia o le afioaga i Apia. Ia, ae pei o se tala lea, o lau vaai ma lau tilotilo i le puapuaga o le tagata ma le tina pito i matua i lo matou taimi, vaeatu le soifua o lona tuagane Tanuvasa Panini lea matou te feiloai i mea e fai. E faapea foi i suli o Misipusi, e i ai foi tagata matutua o la e i ai, ia matou te faatasi uma i a matou fuafuaga ma mea e fai. A o le agaga faafetai i lenei afiafi i le avanoa i lau Susuga i le Taitai ma le aufaigaluega, ia aemaise o le lagi lea aua le tuua o le Malo, ia ona o le avanoa ua mafai ona fai ai se tala a Mataia. Ae mafua ona e toatele, toatele e faigata, faigata ona sue se isi suafa. A o le uiga o le faamatalaga, ia, ona e na o le tolu lava matou talanoaga na fai, tuufaatasi uma i ai suli ia e tolu. O na talanoaga e tolu, e leai ma se isi na auese, na tasi uma ia te au lea e tautala e tausia le aiga. Ia, faafetai tele i la outou faaaloalo, faafetai puapuaga, faafetai i lau timai ma le tele o taimi tatou te mafuta ai i inei i le tatou nuu ma le tatou aulotu. Ia, o lau saunoaga lava lea, tautuana ma au le aiga. Ia, o le poto o le mea a le Alii, o le mea mai le Atua, o Lana faasoa i le soifua ma le ola, ia e taumafai e tausi ai le tatou aiga, ia ina ia maua le maopoopoga. Ia manuia lenei afiafi. O le faamatalaga lea a le matou aiga i Vaimoso. Ia ma le faaaloalo, faafetai. Ia, e muamua ona ou faatulou atu i le paia ma le mamalu o le aufaigaluega a le Atua. E faatulou atu foi i tupu ma ee ua afifio ma potopoto mai i lenei itula afiafi ona o le tatou molimauina o si tina ia Puapuaga Tamaseu Papa. Ae amata sau molimau e faapea, ua tautala Tavita, o ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau. E le toulu foi mea uma na te faia. Ua tautala Iesu, o au o le vine moni, a o le Atua o le galuevine lea. E fai lau tala ona o puapuaga ma lona uso o Valasi o laua o le auso. Na ou taunuu i Nofoalii i le 1986. Aami lea o au e Valasi e fai ma ana tama. Peitai ane, ua toe malaga Valasi i Niu Sila i le 2002, ona soua loa lea o le fau, po ua sosoo ai i ina le alofa. Ua aapa atu loa puapuaga ua aumai au e sosoo ai le alofa o Valasi ia te au, lea e mafua ai le aso lenei. O puapuaga na ia aumaia au ona o le alofa ia te au. Upu moni, ou te le natia, aumai ona o le alofa ia te au i lou mativa ma lou le tagolima, na aumai ai au e puapuaga. E faapena foi i le tina lea ia Valasi, na aapa atu aumai au ona o tulaga ia. A o le tina lea o puapuaga o se tina e alofa, o se tina e fau mai i i le mau lea a Tavita lana tofa, e tofa i le tofa faale-Atua, e tofa e le faavavevave ae faanesenese. Fai mai isi e ote puapuaga, ae talu ona mafuta ma mafuta ma puapuaga, e le ote puapuaga. A i ai se mea ou te iloa o la e le fiafia ai puapuaga ia te au, ona ou sau lea talanoa mai. E le talanoa faaali mai sona le fiafia po o sona ita, e talanoa mai i fua o le alofa mai le Atua, o i ina la e fau mai ai lana tofa. O tausaga talu ona ma mafuta mai ma puapuaga i le 2002 seia oo mai i le 2014, ua 22, 23 le tausaga lenei ua ma faamavae ai. O ala la ia na fai mai ai Tavita, o ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe. A lea, fua ia o le laau, fua ia o le alofa o le Atua ia puapuaga, ua foai ai le oloa taua, le sosia lea o le lumanai manuia o le aiga lea. O le mea lea e faaiu atu ai lau molimau i le pese. O Iesu o le vine moni a ola la i tatou, o i tatou a o Iesu o le loko. Ua afio Iesu i le lagi, ae tuua o lenei lalolagi ma le poloaiga, ia outou fealofani, e ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele, le fuifui vine le gase tofa, o le a e malaga i luga, ona po o le silisilinga, sa fai ai o le vavega, ua e maina o le lua laui o le faiva, sa tumu o le motu o tagata, ina ua pa mai le alagai a nofo sauni, o le afio mai le agaga, e ia lau pele, e ia lau pele, e ia lau pele, le fuifui vine le gase tofa, tofa soifua puanga. Suafa pele Iesu, amene. Ia, malo le onosai, malo le lavapapale, ia ua vela foi le fala. Ia, o le, ou te fia avatu sina faamatalaga. Ia, o le vane lava le suafa o si ou uso nei lea na molimau atu nei. E ese le matagofie o lana pese, ia lau pele. O lea ua potopoto le matou aiga mai Niu Sila nai ou uso ma outou fafine. O le isi tagata malie lea o le matou aiga. O lea ua outou faalogo faafofoga ai foi i le upu mativa lea na ia taua i lona aiga. O le tagata lea, e tele la ina lafo mai tupe i Niu Sila i le matou aiga. Teu la e Patisoni e le tamai ato o le loomatua. E ita tele la Soni ae sau i le fale, ae fai atu puapuaga, ua foi atu le malaga a Tile. Ia o le igoa taulea lea a Tile. Ia fesili ai loa Soni i le loomatua, e fia la le tupe na ave ia Tile? Fai atu le loomatua, ia ea, e $100. Ia o taimi uma la e sau ai lau tama lea, e sau lava e tai $100 le mea e alu atu. E ita la Patisoni fai mai, faatoa tele tele na tupe ta te ave ai. Ae fai mai le tala a le matou tina, ia outou alolofa i le tama la, aua e mativa. O le faaupuga lea o le matou tina, e i ai si ou tuafafine lea o Fanati, o lea na liliu i ai le afafine o le alii lea, ona o le taumafai lava o si o matou tina ia faaeaina le aiga o si o matou uso lea. Ia pe faapena atu ai, o le tele lava o le tamaoaiga o le matou tina, e tele ina goto i le alii lea, aua e sau ma ana niu, ina sau lea avatu ai tai 100 i vaiaso taitasi. Ia, o si faaopoopo atu lena. Ia, o le taimi lenei Lini, ia susu mai vaeane lou suafa. Malo le soifua. Faatulou atu lava i le Taitai o le sauniga, ia faapea foi ia faafeagaiga o le tatou aiga. Ia o lena ua outou faalogo mai i le gafa o le matou aiga ua avatu e le afioga ia Mataia. A o le fanau la tamaloa lea o Falevaai, Mataia Falevaai, o Pioiva ia ma Faaliliitaua. Faaliliitaua la e tupu mai ai si ou nei tagata. Ia, o lou igoa o Perelini, ia ma ou te nofo i Vaimoso. O lea ou te vaaia le matou aiga i Vaimoso. Ia, taatia ia le uso ia Puaga ua alu, ae tatou aumaia ni... Oka le manaia o tala o puapuaga i lona soifua. Aumai ni mea tatou te aoaina ai tatou, tatou ola i lenei lalolagi le tumau. Tele o mea e amioga lelei a le tina, o lea na molimauina i le taimi muamua. Ia faafoi ai lava le viiga i le Alii ona o le olaga o puapuaga. E lua lava mea ou te fia molimau ai, talu ai fai mai e tasi le minute, ia ae a pe a aumai sina au tolu. Anyway, sa ou alu ina ua gasegase puaga, faailoa atu lea ia te au o la e ua i le falemai. The very next day, na ou alu ai e asi. Ou te alu atu o la e moe lava puaga. So ou fai atu lea ia Sone, aua le fafagua, taatia, tuu pea ia se i, leaga ua alu le po o tiga le loomatua. Anyway, na moe laia ou faatofa i ai ma te le i talanoa. The second time na ou sau e vaai le loomatua, ua i le fale. Aua i le amataga lava o le mafutaga ma le loomatua nei, e faailoa atu lava e Sone i luga o le lea foi, i luga o le online. E faailoa atu ai lava e tausami le loomatua, mea uma lava e fai e le loomatua i le taeao ae le i alu Sone e faigaluega, e faailoa atu i luga o le Facebook. So e keep up ai foi e au lea tulaga. But then, ou toe sau loa ina ua tea mai le loomatua i le falemai, ou sau loa e vaai. Ua fiu e fai i le loomatua po o ai au. Ae leaga na o le tilotilo mai lava o le loomatua ia te au. Ia, tau atu lava lou igoa ae le taua mai lava e le loomatua. Anyway, te i lava ua fai mai Sone, o le a fai le matou lotu. O au la lea ua piki e fai le lotu, aua ua alu le faifeau lea i le latou lotu, ae o au lea ua fai mai e faia le lotu o le afiafi. Ia o au, ou te tautino atu lava, ou te le i faia lava se lotu. A o au o le tiakono a Amosa i Vaimoso. Ia, ou onosai lava aua leaga o lea ua tilotilo mai uma le fanau, e tatau ona ou faia le lotu, a o la e taoto le loomatua. Ia, fai le lotu, ia ou faamalulu foi aua e i ai mea ua galo, e le i talosia le auvaega lea na tausimai. So, fai, uma loa le lotu, ae te i ua ou faalogo atu fai mai le loomatua, Lini, oh my gosh, maligi ai lava ma ou mata, ua manatua e le loomatua because o la e tau process, ia. You know, ou alu loa i le fale, ua ou fiafia, o la ua ou manatua e puapuaga au. Ou alu loa i le fale, ia, ma talanoa ma Mepa fai mai i le isi vaiaso, o le teine lea o Oka, fai mai o lea ua sau Oka, ua ou iloa ai i lona tama. Ia, fia vaai ia Oka, fai mai ua, o lea la o le a ou alu atu i le Aso Toonai lea e taunuu ai Oka. Ae fai mai ia Mepa, no, sau i le Aso Sa e alu atu Oka e vaai le loomatua. So, o lau tala, God has given us a lot of things, blessings. Tasi lava le mea God withheld from us, o le taimi e alu ai le tagata. Time. Lea la ua faapea au lau sau i le Aso Sa, ae te i ua call atu ia Patisone ma Faanati, ua alu le loomatua. Ia, manuia lau malaga Puaga, aumaia ni ou mea lelei ma ou amio lelei e aoaina ai matou le fanau. Ia, faafetai lava mo le avanoa. I lou ava ma lou faaaloalo, tulai atu ai i luma o le potopotoga i lenei itula afiafi. E ui lava ina manatu ua vela le fala, ae o le a le mafai ona ou toe foi gugu ae le i faia sau, ae le i talatala ma ou faaopoopo i se molimau mo le tina e pele i lou loto. O lou igoa o Puapuaga. Ou te iloa e le na o au ua faaigoa i le igoa o lenei tina. Atonu foi e fesiligia pe aisea ua ou igoa ai i le igoa o lenei tina. O lou tina e tausoga ma Puapuaga, o le tina o lou tina e uso ma Patisone. Ae o le mea na ala ai ona faaigoa au ia te ia, ona o le ma mafutaga, o le ma taimi na iloa ai au e Puapuaga pe tusa ma le ova i le 60 tausaga talu ai i totonu o le falemai i Tuasivi. Na ave ai lou tina tuueseseina ma lana pepe muamua, tulou le malumalu o le Atua, o au lea. Ae tau atu o lona cousin la e i le falemai, lana galuega faatausimai. O ia foi la na aumaia au i fafo o lenei lalolagi, ma o ia foi lava na ia faaigoa au i lona igoa. Pe tusa la na faatoa toe vaai Puapuaga ia te au po ua 9 ou tausaga i le taimi o le faaipoipoga a se tasi o ona cousin, tina ia Rebecca. Na omai ai ma aumai au i le faaipoipoga, o i ina na faatoa toe vaai ai ia te au. Ma viga ai loa, e momoli atu au i le tuuaga lava lea e sosoo ai matou te tafafao. Ia ma ou feiloai ai loa i si ana fanau. Amata mai ai lava i ina le matou mafutaga seia oo ina ou matua ma ou faigaluega, ma ou mu mai Apia ma aoga ma faigaluega, ma matou mafuta ai loa i tauese. O i ina na ou iloa ai ma ou fia talatala ai i uiga o lenei tina. She's one of the most influential person in my life. Tele molimau ua talatala i ona uiga, ona uiga alofa. A o mea nei na ou maua mai ai, o mea I continue to carry with me. O se tina loto alofa, pei ona taua, e le faatuaoia o ona tuaoi. Po o ai lava le tagata e alu atu i le fale, she treats everybody with respect. O se tina e tumama. E leai se mea e palapala i le fale, pe tutuli matou e faamama faletaele, e toe alu atu lava e siaki pe moni o mama, e lavea ai lava se teine o mili. O se tina e fai mea lelei. Ou te manatua a o fai ia leoleoga, leoleoga a tama o le nuu. A saunia e puapuaga ia se vaiinu po o se iputi e ave i le auala, sorry. E mama uma le laulau e sauni ai meaai. E leai se mea e faaletonu, e fufulu mama uma mea. O se tina e ese le tumama o lea tina. E ese le tele o ona uiga, o le tele ia o ona uiga ae ua le mafai ona talatalaina ona o le taimi. Na oo lava ina ua fai lou toalua, aua o le taimi foi lea na ou nofo ai i i, o le taimi o le talavou o le olaga, o le taimi o le faalogogata. Ae o uiga o lea tina, e le i i ai ni ona uiga faamaasinosino. E ui lava i le tele o ou leaga, ae le i aveesea ai lona alofa faatina. E tautala a la galuega, e leai se ote, ae po o le a le taimi ou te sau ai, ou te vaaia lava la e faatalitali atu lava lau meaai la e i le sefe. E tau mai ia te au le alofa faatina. O ona uiga na e le mafai ona galo ia te au, and I carry that with me. Na iu lava ina fai lou toalua, na fai foi ma ma omai ai i le ekalesia lenei matou lotu ai, faatoa motusia lava le matou mafutaga ina ua matou o atu i fafo. Na faanoanoa ai lava si lomatua ina ua matou o atu i fafo. Talu ai nei, na toe foi mai ai lou toalua e faigaluega i le falemai, na maua ai se avanoa na te tausia ai pe siakiina mai ia si lomatua pe a gasegase. Na ou sau matou nonofo ai i inei, faaumiumi se molimau, o lau feiloaiga mulimuli i ai o lau sauga ia Me. Na ou alu atu ai lea vaai, Aua o le loomatua, e faapakapaka ia o ana tala i isi taimi. Na ou sau la fai mai, a o fea Isaia? O la e i le fale, la e faigaluega. Mai manaia, faigaluega lava isi ae feoai lava isi. O ana tala ia e ese le faapatapata, ae like o isi molimau e tele ona uiga, tele aoaoga. Like I said, she's one of the most influential person in my life. Ae e le mafai ona talatalaina. But for now, I just want to say, Aloema, Mili, Sepa, Fanati, Tolo, Tawala, Soni, and La'au. Thank you for sharing your mom with me. I carry her name with pride, and La'au taumafai lava e o ona uiga ia faapea foi ona faaalia i ou ia uiga, aua o ana aoaoga lea foi ua ou manuia ai. So, a ou mafaufau i le tinā, ou te manatua ai le Faataoto e 31, faapea ai, e tautala o ia ma le poto, ua i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. Ua vaavaai o ia i amioga a lona aiga, e le ai foi o ia i meaai a le paiē. E tulai mai lana fanau ma faafetai ia te ia, o lana tane foi ua vivii ia te ia. Avatu ia te ia fua o ona lima, o ana galuega foi e viia ai o ia. Faafetai tele tinā i lou alofa, lou alofa e le faatuaoia. Ia viia lava le Atua i au galuega uma ua e faia i so o se tasi that has come through your way. Faafetai tele lava mo le avanoa, manuia le tatou afiafi. Ia, talitonu ia ua ia o le tinā nei na agai atu i tua o puapuaga ia o e nofo ma le fomai foi lea o Isaia Taualepini. Ia si matou tinā ia ina ua faatafagasegase si o matou tamā Tanuvasa Pio i vai faatoatolia foi ai Nofoalii ma Tauese. Ia o le fomai lava la lea o si o matou tamā, si o matou pa lena o Pio Iva. Ina ua faataotolia foi la ia puapuaga i lona matua, ua vaavaaia foi le tulaga faaletonu ma ua tau faateia i matou le. Ia ona ou sau lava lea toe saili ina ua ou loa o le i nei ua toe foi mai Samoa le ia puapuaga ma Isaia Taualepini. O le viiga ma le faafetai i le Atua i avanoa, ia na toe fesuiaina ai e le fomai lenei le tulaga o le o ana fualaau na tau aafia ai ana kidneys. Ia ma faafetai i le Atua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o auala o le Atua e le o le taimi lena, lea ua tatou i ai i le taimi lenei ona o le alofa o le Atua. Ia i avanoa foi e aumaia, ou te molimau ai faapena ona o avanoa e aumai e le Atua foi lele e faaumiumi ai le soifua o le tagata, e le ona o le tagata, ia o auauna na fausiaina e le Atua aua le ola ma le soifua. E faafetai ai si o matou tinā lea o Puapuaga ia ma le fomai ia Isaia Taualepini. Ia ua tatou i ai i lenei taimi o le toe sauniga o si o matou tinā. Ia talitonu ia ua talitonu ia ua ia ua maea ia le vaega o tamā ma tinā ia o le lautele o le tatou polokalame ia fai atu o le lua le itula lea na ave tamā ma tinā o le polokalame. E pei lava lea le alu atu ai i ma le molimau lautele. Ia talitonu e ia o le a see mai loa i le tasi le minute pe i ai se isi e toe fia molimau. Te ua avea le avatu se faamatalaga i luga i e vaoia ai se taimi mulimuli o le tagata. Ia e ia talitonu o le a agai atu loa i le fanau o le tinā. Ia e tamailima lea Tanuvasa le ia se i faaumi ina faapea lou ia susu mai ia Tanuvasa e le maua lou avanoa. Ia aua a oo loa i le fanau ia ua le toe i ai loa se isi e toe faalaulaveina ma faamaeaina le tatou sauniga. Malo lava le lavapapale. O lo o i ai le vai inu i autafa i i o le tatou sauniga e le faapea e fai lava ma e savalivali atu i autafa i i, mai se vali se vai e tali ai lou laualo i le tulaga foi ia le umi o le tatou sauniga. Ma le faaaloalo tele lava. I le suafa o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O lea e lotolotoi nei i le malu lenei. Mai pe toatasi pe toalua pe toatele, e i ai le Atua i mea uma lava. Laitiiti lava lau molimau, a ua otooto mai, ona ua vevela foi le fala. O lau molimau e muamua ona e amata i le atalii lea o Akili. Na vili mai Akili, Granddad, atu o le a? Fai lou tinā ia Puapuaga, aua le popole, manuia lana malaga, o lea ua ia te au lana taleni o le ote. Fai atu, oh, na pau lena mai ei. O lea ua ona mauaina le taleni na aumai i lona tinā o Puapuaga, o le ote toe leotele. Ote ona o le alofa, faalele ana tala ona o le pele ia te ia o lona aiga. Ae faamuamua e Puapuaga lona Atua o lo o faatali mai. Na toe musumusu mai lea o Atili ia te au, Granddad, o le a? E mafai ona e tago e usu se pese mo lona tinā o Puapuaga. So o le alu nei aso atoa tau usu le pese, ao le pese, a o lea o le a taumafai atu. O le igoa o le pese e lelei, e lelei le Atua. It is well. A pei se vai ta whelo rei whilemu E lutia au i le so Nau nei o te mali mau pea e manuia lau nei aga. Manuia, manuia, o au nei, o au nei, e manuia lau nei aga. When peace like a river attended my way, when sorrow like sea below roll, whatever my lot, Thou hast told me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my. I le suafa o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia, manuia lau malaga. O le pese lena a Keli, te lua faamavae ai. Faafetai. E muamua ona ou faafetaia le susuga i le Taitai aemaise le aufaigaluega ia ma si ou tuagane faifeau o lo o taitaia ia molimau. Faamalo faafetai, aemaise foi o le paia lasilasi, aiga na lua, ia o uo ma e masani, faapea ona tatou faatasi e molimauina ia toe sauniga faaleaiga o tinā nei ia Puapuaga. Ia ne i tou taumate mai lenei tagata po o lenei loomatua. O au, o le tama a Sooletala Aseta. E fai lau molimau ona o le taimi na matou omai ai i Apia, sa galulue ai matou matua i inei. O le tinā lenei, o le tinā ote, o le tinā agalofa, o le tagata e finafinau ana ia. I le matou omai, o taeao uma lava, e le i taina le 6 o le taeao, ua leva ona punou lenei tinā ma lana oti laau, e oti ai laau i tafatafa o le matou fale aua sa i ai ia matou togalaau. O le tinā nei e leai se malolo, e o atu lava ma si ana tama o Patisoni, e le malolo. A tau malolo atu matou nei aua ua tutuli i fafo matou e lou tama ma lou tinā e o e talao le otaota. Ia a tau malolo atu, ia sau le ote a Puaga. O le ote lea, ua oo i le taimi nei o lea ua taoto mai lo tatou tinā, ae afifi mai ai le alofa. Taimi ae faapea e malaga ia matou matua e o i 2 vaiaso i fono a Komiti o le Feau Eseese i atunuu mamao. O le tinā lea. E i ai ma isi tinā latou te fiti tualaulelei nai posegai ua maliliu. Mafutaga tinā ae taimua lava ia Puaga. Galuega alofa ma galuega lelei e le galo ia te au. Aua o au lava ou te matua ia matou uma. Faafetai Puaga, o au galuega lelei, o lau ote aemaise foi o lou agaalofa ia matou. Meaai e tiga lava na aumai e le matou tamā ma le matou tinā tupe matou te pasese i le aoga, e leai, o le loomatua lea e sau faatalitali matou i luma o le pa. Ia o se $10 lea, $10 lea. Faafetai Puaga i lou alofa ia i matou. Faafetai i lou alofa foi i o matou matua a o galulue ai i inei i le galuega a le Atua. Faaiu lau molimau ona tulou le malumalu. 1992, ia, tulou lava le gagana, sa faapea ona fanau mai se tasi o au fanau e igoa ia Merisina. E le avea ia Merisina i le falemai, o le fomai lava lea a Merisina. Taimi uma ae alu atu e tui, aua o le tui e ave tamaiti i le falemai. A alu atu e tui, ae afifi atu ai si mea lea, avatu ai si mea lea. E foi lea i ona uiga, e ese le faagalugata ia te au. Faagalugata ia ona o lou alofa, o au galuega lelei uma e fai mo matou. E oo lava ina matou o i Vailele, e le galo, e le galo ia Puaga matou ma lana fanau. Faafetai Papalii i le asuasu, faafetai Patisoni, faafetai Faanati, aemaise foi o ou uso. Pei lava au o se o se a foi a, o se tama na fanau i lona manava. O mea uma lava ou te momoe mai ai, e le iloa e lou tinā lou momoe mai e sue mai lea mea, sue mai lea mea. Ia, e agaalofa, e lima mafola, faafetai o lau pule lea. Matou te, ua matou aeae ai nei ma ou uso, o lo o momoli mai alofaaga o le matou tinā, aemaise foi ou tuagane ma ou uso mo oe. Le galo oe. E le iloa po o afea e galo ai oe i o matou loto, i lou tausi faifeau le taimi foi na e i ai i matou galulue ai o matou matua i le misi, taeao, aoauli, afiafi, ta moemoe atu lava soni, ae le i faia se aiga o se teine o soni, aemaise foi o Faanati. O lea faafetai mo au galuega lelei ua e faia mo matou ma matou matua a o galulue ai i nei Apia. Ia, faaiu atu ai lau pese, faafetai i le Atua lena tatou tupu ai ina ua alofa fua ia te i tatou uma nei ia pe seia pepe se Aleluia faafetai ia pepe seia pepe se Aleluia faafetai. Fai lenei molimau i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, malo. Ia, e matagofie foi lava le agai mai o si tuafafine nei. O le tagata tonu lava lea e fia vaai i ai si ou toalua. Ina ua aso la e i ai lava ia teineiti ma tama o le nuu e o e nonofo i le fale o le faifeau. E i ai la si teine e igoa ia Peta, sa nofo i le fale o le faifeau i lalo o le vaavaaiga a Soletala ma Galuefa Aseta. Ia ua taunuu mai loa lou tuafafine o Nati mai Niu Sila ua maea ana aoga. Ia, fai mai loa ma le teine lena o Peta, ua fai ai le poloaiga a Fereni, fai mai, e i ai le pusa meaai lea e fia ave i o i Falealupo i si ou tinā la e i o matua na e i ai. Fai mai loa ma le polokalame a Peta, Nati, ta o i o i Falealupo. Sau loa Nati, fai a puapuaga a si o matou tinā, e fia alu i Savaii i Falealupo. Ae fai atu ai le loomatua, e le mafai ona e alu. Ae tauanau, tauanau e Nati, fai mai loa, a le lua ola ma laau, e le mafai ona e oo i Falealupo. Ia matou o loa ma taimi na i pusa elegi foi ia lapopoa foi lea tetele, e tumu la o le faamomoli matou e ave i Falealupo, o pani, o falaoa, ia ma isi mea eseese na tapenaina le isi tuafafine lea tou vaai atu o Fereni. Ia faasino loa ma le nuu, fai mai o Falealupo, e tou te o atu lava i Salelologa, pue le pasi, tou o atu lava laia tu i luma i ina le main road na i ina i Asau, oi i ina i luma o Falealupo, tou savavali loa. E 5 minute tou te savavali ai, ae tou tau atu i le sami. Ia na outou silafia le i luma o le main road e sau na i tua e off mai ai e te alu i Falealupo. Ua matou savavali, savavali, e vaai atu, e lua mauga ia matou te tamilomilo ai i le matou savaliga lea. A ua pogisa ane e lua foi taavale a le matou i tai, e le i oo lava le savaliga. Ou te vaai alofa la, o le pusa meaai lea na matou o matou, talitonu o toeitiiti lava uma ona matou toe ai le pusa meaai lea na matou o i matou. Ia fai lava le faamatalaga, Nati, te iloa, taua e le toe o i Savaii. Ua fai lava sina mamao tele o Falealupo. Sole, ae malie la, ae maua ane ma si ou toalua e pasi mai Falealupo ae ou alu i Asau. Ia, ia, o lea ou te manatua ai pea si tuafafine lea o Fereni a o i lalo o le galuega i lalo o si ona tina Solitala ma galue fa. Seta, ia o le taimi lenei o tatou le fanau, ia agai mai loa ia Aloiama, ia o le ulumatua lava lea o si o matou tina, ia o lo o mau i Niu Sila, Ama, ia ma le faaaloalo tele, Sumaia. Ou te vivii i le Alii a o ou ola. Ou te fai pesega ia te ia a o ou tumau i le ola nei. O au o Aloiama Fonotia, ma e toafa lau fanau. E matutua o tamaitai masaga ia o Melissa ma Esther, o le lona tolu ua faailagi le folauga, ma e igoa foi o ia ia Puapuaga Fonotia. Ia ae uii lava le tama o Sam Fonotia. O le a amata mai sau molimau ina ua atoa le 85 si o matou tinā na faailoga i Samoa nei. Ina ua maea le 85 si o matou tinā, ona matou fai lea o le matou Sa ou fesili, sa ou fesili i si o matou tinā, Mom, po o le a le finagalo o le Atua ia te oe? O fea e te fia taoto ai? O fea e te manao e te taoto ai? O le tali a si o matou tinā, e fia taoto i Vaivase-uta, i lo laua fanua ma tamā. Sa ou fai i ai, o le a le mea o le a ave ai oe i Vaivase-uta, ae tatau ona ave oe i Nofoalii, i le mea o lo o lagomau ai ou matua ma matua o ou matua, ma le mea o lo o tanu ai lou pute. Ae fai mai lana tala, o le a le mea o le a ave ai au i Nofoalii? E ave lava au i Vaivase-uta. E oo mai i le taimi ua uma ai lona soifua, e leai se isi o matou na toe fesili i ai. O le ala foi lena o le a taoto ai i Vaivase-uta, ona o le mavaega a si o matou tinā. Ina ua gasegase si o matou tinā ma ua ave i le falemai, na matou talanoa ma le tuagane, susuga ia Tanuvasa faapea ia nai ou uso ina ua tau atu ua tulaga faaletonu. A o le taimi tonu lava lena ua lata le Kerisimasi, o le taimi foi lena ua taugata pasese, fiu taumafai ni avanoa. Ia na matou talanoa loa lea, matou o le fanau, o le lava e maua le pasese pe maua le avanoa, ia sau lava i le taimi lea. Matou te mananao ia matou omai o malamalama si o matou tina o iloa matou. O au lava le tagata na muamua maua le avanoa, ua ese le faigata, fiu saili avanoa mai. O le aso 31 la o Tesema na maua mai lou avanoa, fiafia lava ma te fai tausaga fou. Ou te sau, ua fiu lava le vaega e faatalanoa. Ou taunuu mai ae fai mai ia si ona uso, ia ma si e le o i ai la sona i taimi lea, fai mai, na iloa loa ua e sau la ua moe. Ia na ou sau loa o ese le vaega, ae ou saofai loa, tilotilo atu ua pupula mai. Fai atu, Mum, o e iloa mai, o ai au? Na tau mai lava lou igoa i lena taimi. E faalogo mai la ia Perelini ma Lumepa ma Arieta o lo o fai le latou mea tausami i luga o le laulau. Faalogo mai ua leotele ua talanoa. Ae fai mai latou ua fiu faatalanoa e le talanoa. Ai ua fiafia o amata ona gasolosolo mai si ana fanau. Na faagasolosolo uma mai lava matou. O faanati lava le tagata na mulimuli mai o matou. Tusa o le Aso Tofi na taunuu mai ai Nati, ae Aso Toonai loa le aso 13, ae malaga loa. Ae malaga fiafia si o matou tina, ua faamalieina lona loto, lona finagalo ia i matou lana fanau. O le mea ua ou iloa ai, ona o maua ma Patisepa na ma o e fai ona laei i uta i le falemai i le aso lenei. Ma o atu lava i le falemai, Mum, faavaivai mai ua ma omai, ia malie lou finagalo. Te vaai, o Mum la, o le mamafa ia i le taimi o soifua mai. Ae peitai o le taimi na ma o atu ai, si ou tamai tago atu lava i ai e alu i luga ona lima foi lele, ua mama lava. Talofa e ia Mum, ua matuai malie lona loto ia i matou o lana fanau. Lea matou te faafetai ai foi i si o matou tuagane lea o Tanuvasa Puputolu, aua na sau i inei e faailoga lona 50 tausaga i le aso 8 o le masina lava lenei o Ianuari. Na matou mananao lava ia sau e faailoga lona aso fanau i inei, a o lea e soifua si o matou tina. O i matou, e toaiva i matou o le fanau, o au lava le matua. E toatasi ua maliu, a o le lona tolu foi lena, o le tamaitai lea o Alauni Laban, na maliu i Amerika. Ia o le lona tolu foi o lau fanau lea na maliu, lea e igoa ia Puapuaga. O si au molimau lena e tusa ai ma ma mafutaga ma si o matou tina, ma o se tina pei ona molimauina, o se tina e sili ona oti, saua, ae sili foi ona loto alofa. Ae le alofa la na o matou, e tutusa lona alofa i fanau o ona uso ma fanau o ona tuagane. So o se tasi lava e ese le loto alofa o lea loomatua. E se kala o Ia, se fai atu se Hello, family and friends. My name's Esther. I'm the younger twin of me and Melissa. We don't look like twins at the moment because I'm a bit chubby at the moment. But what's it called? Just a few words about our mama. What I loved about our mama is we grew up with her whole family, whole entire family. We grew up with great grandpa Pio, and she reminded me so much of Grandpa Pio, the way they sang their church songs, you know, to praise God. She looked like great grandpa Pio as well. I'll never forget those memories. So honoured and privileged to be a part of this beautiful family. Not only are we close with Mama's children and, you know, our cousins, our first cousins, but we're also close with Mama's siblings and her children as well, the whole extended family, the Tanuvasa family. And a few memories, I used to stay with the Pettybourne family in Sydney, Uncle Sonny and Auntie Seppa. I remember I used to come home from work and Mama would just watch rugby from the morning till the night. And one of the traits I'll never forget about Mama is her smile, her beautiful smile. But when you used to give her money, her smile was even greater. And probably that one of my other memories about Mama is, I think I was the naughtiest grandchild, I think. I used to get a growling and hiding from Mama, also from my mum's siblings. And when I hear all the eulogies about Mama, like she okes, just like her children, especially the sisters, my mum and her sisters, they all have beautiful traits of her. And you know, Mama, you know, warrior legacy, Mama, and I hope, you know, hope we make you proud, Mama. We love you so much, Mama, but I'll leave this time for the next slot, and we love you so much, okay, Mama? Am ia olo alofa mai ia ma ai lopatasi ia Risa and Destiny, Kopo and the kids, ia faapena foi Star and the kids. Faafetai. What can I say? Okay. I put on. Faamolemole e le lelei atili lau faa-Samoa ae lea la taumafai. Faamagalo mai te ua sese ni upu ni tala. O lou igoa o Melissa i le faapalagi o Malasa. Ia, fai mai lou kiga, ua fai molimau, ua uma ona fai tala, aua ne i toe mai luga ma repeat. O le mea la lea, e leai so'u molimau. Afai e le mafai ona repeat, e leai so'u molimau. Ae se i fai sina upu laitiiti lava i mama. Sao lelei, o le mea e le galo, e le mafai ona aveese lou mafaufau ma lou loto iā mama, o lana uiga, o uiga a mama, e faamuamua le Atua i mea uma lava. Faamaoni mama i mea le lotu. O mama e sao molimau uma e ote, ioe, e ote sao i le alofa ma le aoai. Te le manatua pe na pa'i le lima a mama iā au, ae sao le tala lou masaga o maua i grandchildren uma, o maua le faalogatā ma le usita'i. Ae loa matua fai whanau, ia loa teine lelei. Ae ou te faafetai, faafetai, faafetai i le whanau a mama, i le tausiga, tausiga a mama ma le faamaoni. O le matagofie ia le mafutaga o le whanau a Pupuaga. Mea la lea e Mea la lea le grandchildren e fealofani. Ae o le aiga atoa e pei o matou uma whānau puapuaga. Ia, ua leai nisi upu, te ua umi le taimi, ia, la pasia i le isi sibling. Ia manuia lau malaga mama. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, o le talitonu lea ou te vaeane le tatou fanau, ia, e i ai se tinā lea ou te iloa atu tauolioli mai lava, ia na ou toe poloka ua vave si, ia pe o lou avanoa lenei pe a faapea e tatau ai i lou finagalo, ia, na ua vave ona tuu atu, ia te ua avea ma se sala le matou itu nei. Ou te faatulou atu i lau susuga i le Taitai ma lo outou auvaa. Ou te fia faatulou foi i le paia o Aiga na Lua ma le aofia ua faatasi mai molimauina le amataga o toe sauniga o le tatou tina, le afioga i le Tamaitai Tiakono ia Puapuaga Tamaseu Papa. O le sootaga i lenei afiafi, o le mafutaga a tina i Apia nei, totonu o le matou Ekalesia po o le aulotu i Apia nei. Lea ua ala ai ona ou tulai atu ma le faaaloalo lava mo lo outou silafia, ua ala ona ou fia fai sina molimau ona o le mafutaga a tina. Ou te manatua o le tausaga e 98, 99, 2000 sa avea ai Puapuaga ma Tamaseu ma le isi foi tiakono tamaitai, tamaitai tiakono suafa ia Fiti Tualaulelei ma laulau o le mafutaga a tina. O le faletua o le susuga ia Taiaopo Utufua Naseri o le Taitaifono, o le Failautusi o Fiti Tualaulelei ma Puapuaga Tamaseu o le Teutupe. Ua ala ona ou taua lea vaitau, ona o le tausaga o le 98, 92, o le 99, e masani i le mafutaga a tina ona fai a latou faaiuga o le tausaga. A le o se taumafataga i se maota, ia, po o se tafaoga, po o se papakiu, po o le a lava le latou filifiliga. A o le tausaga la lea e 99, na tonu ai finagalo o le mafutaga e fai sa latou tala fiafia i le faaiuga o le tausaga. Ma o lea tala, na tuuina mai ia te au ou te faia. Na ou faia ai lea o le tala ia Vasati, na e susu mai ai le susuga ia Sipili Tamaseu, o ia sa fai ma Vasati, o le tala ia Asuero le tupu o Peresia. Ia, o le aveesea o le palealii mai ia Vasati ae saili se tamaitai e fai ma masiofo a le tupu o Asuero. Ia, o le tala la, ne i umi naua, o tina matutua uma lava o le mafutaga na ou filifilia e fai ma alo tamaitai lalelei o le Malo o Peresia. Lea la e i ai Puapuaga, e i ai Fiti, o Alauni, le toatele ua fa i lagi le latou folauga. Ma o lea tala, o lea sa aofai mai i i le faletua o le tiakono ia Tigaina Mataia, o ia sa filifilia e fai ma Hamanu. O le Hamanu, o la e silafia uma, e tulaga lelei i le Malo, peitai, ia na, e ese lona taunuuga. Na ala la ona ou filifilia, ou te iloa e toa lona, e toa le loto, na te le amanaiaina le iuga o le tala e faasala. A o le taua o lenei taimi, o puapuaga, o le isi lea alo tamaitai lalelei o le Malo o Peresia. Ai ana faapea o la na pue mai ni ata, tou te silasila i ai, fai mea lelei uma o alo ma fanau na ave i ai, o pei lava o tamaitai talavou uma i tinā matutua nei i le faaaliga lea na fai. Ia, ua mavae le latou, ae oo ane i le isi fuaitau, ua ou tulai mai ma le tinā o nisi foi o lo o alaala mai nei i le laulau. Lea la ou te matauina mai ai, ou te fia molimau ai la i uiga na ou vaaia. Tulou lau tala, faamagalo foi pe afai e ese sa outou faafofogaaga. A o le mea na ou vaai ai ia Puapuaga, e pei o se tamaitai lana galue i totonu o le mafutaga a tinā. O uiga ia faatamaitai i lou iloa. O le tele o afioaga, o tamaitai latou te faatinoa le leoleoina o le lotoa, le mea o i ai le malumalu, o lo o i ai le maota o le galuega, le maota tofa o le faafeagaiga. A o lau vaai la i ai, talu ai ona o lea ou te failautusi i lea taimi i le laulau, ese le manaia. Ou te le i faia sau tala faapea i se isi, ae ou te manatua pea. Sa taua nei e le uso ia Sea talu ai, ia uiga ia o oti foi, oti foi, oti foi. A o uiga ia faatamaitai i lou iloa, totonu o afioaga, aemaise le leoina o le mea e i ai le faifeau, teuteuina o pa, togalaau, o maota. Ae sa ou vaaia la ia Puapuaga, pe ou te manava atu, Puapuaga lava, oti foi, oti foi, oti foi. O uiga faatamaitai. Ia ou te fia taua, aua e pei ona silafia, o le nofotane, tulou, ma lou gutu ma le afi. A o uiga ia e ese lou mataina ia au, ou te fiafia i ai. O uiga faakerisiano e le noatia pe faailogaina, ae galue lava i le mea e gata mai ai lona mafai. Ia, ne i umi na ua, pe itiiti lava faatauvaa, ae na ou matauina le uiga, e tulou, fia usu la lau pese, faamolemole. Ou te lagi nei lau pese o alofaaga mo le mafutaga pele. Susu le taitai fono lotu lata i le laulau ma le lautele. O sa mau faiga nuunuu atu ia faatini o tausala. O te popoe malilia nei sala se gagana o sala mai le avea. O te leo tia o tangi finagalo tina taitasi. Si au tau tutuavae ua faamalo i le auli ma le pae. E ui ina itiiti le gaga ae loloto maualuga ana asaga. Foi pea le viiga i le Atua le Tama le aso taeao mai e lua. Sorry. Le mafutaga tina ia tautuana le alii lo malosiaga na teliua le papa e fai ma vai le pale papala e fai ma vai puna. Faifai malu o faiva le afaina le Koviti-19. Taua lou siosiomaga loto i fale ia faakerisianoina. Uso e nai motugaafa moe o loo tui mai le mulipapaga. Fafine alapasa, le fagu alapasa, toa i le fale uma i lona sasala. Ae le fafine Sarefata, fiu iti ma le kate o le falaoa. Lou alofa ma le lima mafola e faatau ai lou soifua auauna. Afai ua tipatelamaga, tiota lima lava paia ai tiota mata. O lau tofa tatala e magalo ai sau faatauaa. So tātou mo atai au, mele niu ma fou o loo faatagi au. Sia tānga nu whaaloalo, ia lau tua i le whakirisiano. Ia lou tinai, ma lou uso ia oe nei mau, i le fetu whamau malanga lena, ua oso ai le iao, alo alo pea o Siova, i le matangi ua hangi whaafisanga. Vaavaai i le tapuitea ma lou sane i te laumea. Fai mai le upu a le foitaua lea i le tusi o Faalega. Faauta, ou te vave alu atu. Ia e taofi mau le mea ua ia te oe, ne i avea se tasi lou pale, manuia tele lau faigamalaga puapuaga. Faafetai mo le avanoa. Ia, faafetai i le tina ua toe faatei mai le tatou ua tau iva foi le mea. Ia, o le taimi nei ia ua oo i le fanau lona lua le loomatua o Mili ma Salesi Leveni. O le maitai lea e nofo i le Toga, vaai se mea i sasi i luma i i. Ia faafetai atu lava mo le avanoa. Ia, ua atonu na o au lea le tama puapuaga te loto vaivai, ae ou te loto malosi foi, ae ou te ulavale foi, ae ou te loto tele foi. Ia, ae faafetai atu lava i ou uso o lo o faalototele mai ia te au, aemaise lava o molimau ia ua ou faalogo atu i ai. E le tele sau molimau i le ma mafutaga ma si ou tina. Ia, ou te lagona lava e au, e iloa foi e lou tina, o au lava o lana tama faigata. O au foi o lana tama e usitai ma faalogota. O le mea lea ou te misi ai i si ou tina. Ou te misi i si ou tina ia Puapuaga. Ae mea lava pei o nisi molimau ua uma atu, o se tina ote. O se tina ote. E ote ona o le alofa. E ote o le faatonu. E ote ia maua e matou se lumanai manuia. O le mea lea ua ou talitonu ai i le alofa o si ou tina ia te au. E ui lava ina ou le faalogo i si ou tina i le tele o isi taimi, ona ua tiga ou taliga i le ote soo. Ou te manatua lava e le galo ia te au le taimi na tuua atu ai le galuega a si ou tina. Ou te iloa lava le taimi e tu atu ai mama, faatoa ou tago lea e salu le otaota i le fale. Aua ou te iloaina o le taimi lava e oto atu ai mama i le faitotoa, po o si tamai otaota lava, ia e amata ai loa i ina ona usu le pese a mama. E ote mai lava e oo lava i le taimi e moe ai, o la e fai lava le ote. Ia, a o la e ote lava mama, o lona ia manatu, o lea ou te faalogo atu i lana ote, ae le iloa o la ua ou alu i tua i le potu ou te nofonofo ai. O le mea lea e le galo lava ia te au si ou tina. Mama, ia ua e faalogo mai i lou leo. Ia, ona o au foi o le tama a mama, ou te le o nofo i Samoa, o lou toalua i le Toga. Ia, na faalogo lava si ou tina ia au, o lea ua ou nofo i Toga. Ia, le isi aso na ou sau ai, ma talatalanoa lava, tausaga ua tea na ou sau i lona aso fanau. A ua uma nai ou uso toe foi atu i galuega ma latou aiga. Ma talatalanoa, ou te nofo faatalatalanoa e lona mafaufau ma faaata o ia. Ia na ou fai atu, ae fai mai lana tala ia te au, Mili, o le a le mea ua le sau ai lou toalua? Ae ou fai atu, Mama, o lea e sau au, o oe o lau tama, o oe foi o lou tinā. A o lou toalua, o la e nofo ma le isi vaega o le ma fanau. Ona ataata lava lea o ia. A o lau molimau mulimuli, atonu e le galo lava ia te au, o lau molimau mulimuli, o le Aso Faraile, sa ou fai atu, sa ou alu ou saofai i autafa o si ou tinā ma ou fai atu i ai, o le taimi lena, na o le tilotilo mai lava, ae ua le toe talanoa mai. Ua ou nofonofo au ua te i ua oso mai ia te au. Na ou sau lea ou fai atu, Mama, Mama, a o la e pupula ona mata ma tilotilo mai ia te au. Mama, o le a ou alu i Nofoalii. O lea o le a ou alu i Nofoalii e momoli ou alofaaga i lou tinā ma lou tamā. Na o le pupula mai lava faapea o toe fai atu faalua i si ou tinā, Mama, o le a ou alu i Nofoalii e momoli ou alofaaga i lou tinā ma lou tamā. Ona ou tu lea, ona na tali mai ia te au, sa faapea mai lona mata ia te au. Ou lagona loa ua fiafia, ua fiafia si ou tinā. Ia na ou savalivali lava lea, a o la e ua tilotilo mai lava ia te au. Ia na ou faapea atu i le mama, feiloai taeao, o le a ou alu i Nofoalii e momoli ou alofaaga. Ona ou alu lea i le Aso Faraile, ou moe i Nofoalii. O le taimi lava na ou taunuu atu ai, ou alu loa ou saofai i luga o le tuugamau o ona matua. Ou fai atu loa i ai, Tina, Tama, o lea ua ou oo mai e momoli mai alofaaga o si lua afafine, si lua tama pele ia Puapuaga Tamaseupapa. Ia, ua taoto ia. O le autu tonu lea o lou sau ai. Ia ona ou nofonofo ai lea i Apia ma talatalanoa ma si ona uso ia Mepa faapea foi le uso ia Arieta. Malama loa le taeao o le Aso Toonai. Ou vili mai loa i le uso matua ae tali atu si ou uso matua ia Ale o Yama. Ou fesili mai ai, Ama, o a mai mama? O le tali a Ale o Yama, o la e taotooto i luga o lona moega. Ua tosotoso atu lona moega i luma o le faitotoa, o la e tilotilo agai i fafo i le taeao lea o le Aso Toonai. Ae leai lava ma se foliga foi lele o le a alu mai. Sis, o lea lava e okay mama. Ua fai atu le isi ou uso, ia ua lelei o lea e uma loa le matou breakfast ona ou toe alu atu laia lea. Pe 15 toeitiiti afa itula pe 20 minute toe tatagi le telefoni. Tatagi le telefoni, o tago loa sii atu i luga le telefoni. Ia, ona o tua i Nofoalii e faalelelei le, e leaga le reception pe a tali le telefoni, ona ou alu lea agai i luma i le mea o lo o taoto ai le tinā ma le tamā, atonu ou te faalogoina ma kilia lelei le. Ia, ua toe pea le telefoni, pe 5 minute pe 3 minute ae toe tatagi. Ua maua loa le tala ae faapea atu loa si ou uso matua, sis, sau, sau loa, sau loa, o mama lea o le a alu. E leai ma se ua faateia sa ou tagi aueue. Sa ou tagi fai atu i ou uso matua, fai a mama aua le alu, faatali mai lea o le a ou alu atu. Mama, ua e ma ou fai atu, mama aua te alu, alofa mai, o lea o le a ou alu atu. Ia, na matou feosofi i le taavale ma si ona uso ia Mepa ma Arieta, taumafai lava ia matou maua mai si ou tinā. Ia ma taunuu mai, ua uma lona soifua. Ua uma le soifua o mama. Ia e oo foi ia tatou i le lagona, ua na o le tagi aueue, ua sau loa faatofa i si ou tina. Ia e moni lava, ua oo lava ia te au le lagona o lou fiafia o lou loto, le aoga lou alu i Nofoalii, le aoga lou alu e momoli atu ona alofaaga i ona matua. Ae le, a o le aso sosoo ai, ua sola si ou tina. Ua ou fiafia ua sola si ou tina, ae o la e iloa o la e ua i Nofoalii. Ae na ou alu e momoli atu ona alofaaga. Ia e ui lava ina ou te le i i ai i le taimi mulimuli o si ou tina, ae o lo o maua pea au i le lototele, ona o lea na ou sau, na ou fai tausaga fou mai iinei i le aso muamua lea o Ianuari, ia lea o le a atoa le masina. Ia, sa fai lava, sa matou galulue faatasi ma nai ou uso ma nai ou tuagane, sa matou tausi fafaga, faainu, kuka, fai ana meaai. Ia sa le mamafa ai i lou mafaufau pe ou te le i maua mai si ou tina, ae sa ou fiafia, sa ou fiafia ma ou faafetai ua i ai sou aoga i si ou tina. A o le taimi nei, mama, ia ua e faalogo mai i lou leo, sa ou fai atu tina, o le tala a mama, manatua le tala a mama na fai mai ia au, o le a le mea ua e alu ai e nofo i lena toga? Ia ona pau lava o le se tasi ua foai mai e le Alii e fai mo lou lumanai. Ia a o le taimi nei, o le a ou sue atu sau pese, ia o si au, ia o au o Militini Tanuvasa, o au le lona lua o le fanau a mama. Ae, ia o si au fanau lea o William Leveni, ia o Patsy Faanati Leveni, o Mini Luisa Leveni. Ia, o si au fanau, e toalima lau fanau, ia o Liliani Leveni, ia ma Puapuaga Leveni, ma si ou toalua pele o Salesi Leveni. Ia, o lo o momoli mai alofaaga ia te oe mama, faapea foi nai au grandchildren. Ia e toavalu ia au grandchildren. Ia, e ui lava ne i o si au fanau, e ui lava ne i e le lava se latou mafutaga ma si o latou grandma, pe o latou lava na feola i matua o lou tina, i matua o la tamā. A o si au fanau, e lagona lava e latou le e lagona lava e latou le o lo o i ai le tina o le latou tina o lo o soifua mai. Ona pau lava lea o le grandma o lo o soifua mai. Ia, si au fanau e, ia, if you wanna say something, yeah, you must say something, just small thing. You say, kita si au fanau, ia, o mo uso atu lau special song lea ma si ou tina. Ia, I want to just say goodbye. Talofa. I'd first like to apologize to Mama for speaking English. One of our memories of Grandma is that we would always speak English to her, and even though we knew that she could speak English, she would always speak back to us in Samoan. And she said, "That's how you're going to learn." So she never spoke English to us. So sorry, Grandma, that we're speaking English. We're half Tongan, so I apologize. On behalf of our two sisters that are not here, and my kids, and their kids as well, we just wanted to let you know, Mama, that we're very proud grandkids of yours. We're proud to be part of your legacy and proud to be carrying on your bloodline. And then, and yeah, thank you. Yes, just like Fatty said, sorry about our Samoan, it's not very good, but just wanted to reiterate what Mum said. There's Bunga and Lily and our dad at home with all the grandkids, and we just wanted to say we love you, Mama, and your legacy not only lives through us grandkids here, but also your great-grandkids at home. They're all watching now and sending their love and strength to everyone here. Hi, I'm Minnie. I'm not very good at this public speaking. Firstly, I just want to thank our Heavenly Father for blessing us with this beautiful grandma. Thanks, Mama, for everything you gave us, for always loving us. We're going to miss you so much. Lily and Pungas and their love, and all the grandkids. We love you. We love you, Mama. Ia, o le a usu atu lau pese. O mafaufauga o lou agaga, o oe Puaga i ou mafatiaga, Puapuaga o mai o le olaga. Onosa'i ma faatuatua, tatalo i le Atua, si ou tinā, ua uma lona soifua. O puapuaga o lenei olaga, so o se mea e faataua, pe afai e te talia lana faaolataga. Avea lena ma vaifofoa, Puaga ua e malolo, o le a vave ai ona e saoloto. Hold my hand. Hold my hand. Take my life. Lord, I believe. Lord, I receive into my heart. Come, Lord Jesus, be my guide. Show me the way, for I'm just a man with great need for love. Here I come. Uu lou lima, ave lou ola, le Alii ua talitonu, le Alii ua mauaina. Afio mai Iesu, faasino mai le ala, le Alii ua talitonu, le Alii ua mauaina. O lea ua ou sau. Faatoga, faatoga, Sisu e, si. Eiki Sisu, ave lou haki, e tolo. O mamani lahi. Mama, ia manuia lava lau malaga. Ia alofa tele atu. Ia ua leva ona mua ita mai le faifeau lea i ou tua fai mai ua lava lena. Ia. Malo, malo le lototele. Ia, o le taimi lenei o le tamaitai lona tolu o Patisepa Anfonti Sani Pelipou. O le tamaitai lea o Patisepa e faaiu ia Pelipou na e vili mai la e gasegase le lomatua i o i le falemai. Fai mai, ia, o Sepa Pelipou lea mama. Ae fai mai mama, o lou fia faaiu palagi. Faafetai lava le Susuga i le Taitai mo le avanoa. Ia, o lou igoa o, oi, o au o le lona fa o le fanau a mama. Ae le i faia se ma molimau ma si au tama matua lea, o le matou uso lona tolu le fanau a Alauni Laban, o lo o momoli mai alofaaga o si ana fanau, ona grandchildren a mama mai Amerika, o Niuia, Marilyn, o Malcolm, Alessana ma Cecilia, ia ma Angel ma si ona toalua mau grandchildren uma lava i Amerika. O lo o momoli mai o latou alofaaga, e misia lava oe sa look forward lava e omai uma i lou aso fanau, i lou 90. Se i fai atu se ma molimau o le matou aiga o Fonoti Sani Pettybourne o lo o ua le auai mai i luga ae o le a ma taumafai atu ma si au tama matua lea. O au e toatolu lau fanau, e toalua tama ae toatasi le teine. O Eddie e matua, lona lua le teine o Jemima o lo o faigaluega o ia, o lo o nofo o ia i Amerika mo se nai tausaga i lana galuega. A o Sunny EJ o lo o o le ui'i lena o lo o faatali mai si o matou aiga. Ia ma si au tama matua lea o lona toalua ma ma grandchildren e toalua o Ayla ma Huxley, ia o latou, o lo o latou faamuli mai foi ona e leai nisi foi o si o matou aiga ua utiuti le taimi. Fia auai uma mai lava latou i le aso mulimuli o mama, a ua le avanoa faapea foi si au tama i Amerika o lo o tagi lava le fia auai mai le aso o mama. At least la sa vili mai ma talanoa ia te ia o mafai ona talotalo atu lona lima ia i latou. O le ma mafutaga ma si ou tinā, tele taimi e mafuta ai ma si ou tinā. Tele taimi e avatu ai mama i Ausetalia na nofo lea ia maua ma le whānau. Pe la po o le 6 masina i taimi e oo atu ai pe o taimi na e mafai ona faataga ai e le Ausetalia ona nofo umi ni tagata matutua i o, ia ma toe foi mai foi. Ae se i fai se malolo a si o matou uso laitiiti, fai sana break, ae se i matou galulue matou fanau. Ia, matou te nonofo uma lava i o, ae o atu uma lava lana fanau e tausi ma vaai na ia. Fai lau tala, ona o si o matou aiga. E sili le alofa o mama i o matou taitoalua, nai lo lana fanau. O isi taimi, e ala mai lava si o matou aiga i le taeao e fuafua po o le a se mea tausami a mama i le taeao, 12 ma le afiafi. A oo la i le weekend, o lau turn lena ou te alapo mai le taeao. Ta le 8 faatoa inu le ti a mama, ae fai mai lana tala, Sole, e te iloa e ta le 7 ua uma ona fai e Fonoti lau ti, a o oe le ta le 8 a o le faatoa fai lau ti. Ia ona uiga na tausaafia o le alofa i o matou taitoalua ma a matou fanau. Lona lua, o le loomatua, fiafia tele e matamata i le lakapi a o i o. A o atu ni tagata i le matou fale, o tama taaalo uma rugby league, e iloa uma e mama igoa, na nofo lea ta'u, oi o Sam Burgess la e tamoe atu i o, o ai lea e tamoe atu i i. Na ou nofonofo lava lea ma ou matamata ma ou ataata i ai i le ala o lona mafaufau, ona e fiafia tele loomatua po o a ni taaloga e sau, e nofo lava e faatalitali le taaloga, aemaise lava o taalo lakapi liki le alii lea. E a foi, e fiafia ai lava ia e alaala e matamata taaloga a lana tama. A o mai mama i le falemai, o lau galuega, o le galuega o lea ou te faia po o le galuega na fai e si o matou tinā. Ou te nofo i o, ae ou te vilivili mai lava ia Soni ma Patisepa lea e faaigoa ai au, le afafine o si ou tuagane, e siaki le blood pressure a mama. A ou vaai mai ua low, lona uiga ua le lava le vai, faamalosi, fagu mama e faainu le vai. Pe tasi lua le miti, a la ua i ai sina suavai ia te ia. O lau galuega pea lea e le mafai ona galo. Manatua si ou tinā, a o faigaluega i le falemai, sa i ai se tasi foi o si o matou aiga e tauese na maliu faafuasei i luma o le auala, a o laitiiti. Na ou tamoe ma ou folo i si ou tinā i le falemai, ma o atu lava lea. E le i faaaoga e ia ni kalava e kava ai ona lima, ona o lea e tago lava ia e faataele ma fesoasoani e taumafai e faaola si uso lea. O i ina na oo mai le aoaoga ia te au, ou te fia alu, ou te fia fomai, ou te fia fesoasoani foi i tagata mamai ma fai se galuega alofa mo isi tagata. Ua 27 nei tausaga o faia lea galuega. E ese le aoga o lea galuega. E aoga i o matou aiga, e aoga i so o se tagata. O le a se atamai po o se tomai ou te iloa, e faapena ona taumafai atu e fesoasoani ai i so o se tasi o lo o fia maua se fesoasoani. Lea ou te fautua atu ai i nai ou nieces ma nephews ia, o e ave le nursing, e ese le taua o lea galuega. Aua e fai o le tausi ai o matua, tausi ai so o se tagata, ia aemaise foi lou soifua maloloina. Mama, e le galo oe. O au faamanuiaga ia i matou uma lau fanau, lea ua manuia ai matou lau fanau. Ua talitonu lou nei loto i lo matou tausi ia te oe faamaoni, lou alofa e le mavae lea ia i matou uma lava taitoatasi. O au faamanuiaga e liligi mai ia i matou ma a matou fanau, lea ua matou aeae ai ona o ou galuega e tele sa e faia, sa e tatalo mo i matou uma lava i aso uma, faapea foi a matou fanau ma fanau a matou fanau. Faafetai tinā, e le galo lou alofa ma lou agalelei ia i matou uma mama. Alofa tele mo oe. Yeah. I just want to give God all the glory and all the praise. He's an amazing God, a loving God. Now, a verse that comes to mind, what represents Nana is, number 1 Corinthians 13:4. It says, "Love is patient and kind." Now, that is a perfect example of what Nana is. She's loving, but she's also patient and very kind. Now, Nana was an amazing woman. She always set high standards for herself and worked really hard to take care of her family. Now, she was strong and never gave up, showing us what it means to be resilient. Now, her strong faith in God guided everything she did, shaping her decisions and building a foundation for us to carry on. Now, as a family, it's now our job to keep up this legacy that she's created, passing on the values and principles that she believed in it to be in the next generation. Now, Nana wasn't just strong, she was also a loving mama who looked out for us every day. Her prayers showed how much she cared about our happiness and safety. Now, my fondest memory about Nana, she always had this back scratcher. And we used to be like, "Wow, Nana." She used to be like, "Eddie, alo mai le back scratcher nga." I was like, "Oh, yeah." Yeah, and then, and that was just her, and obviously everyone talks about the ke oke and everything. But that's just how she was. She showed her love and how she represented, being strict, but also understanding that she's trying to help us grow as people. And for us now, she wants us to celebrate, stand above pain, stand above sickness, anything that we go above, sit with Jesus on the top of here so that we can stand above anything and we can grow from here going forward. And that's what I feel like what Nana wants us to do. Now we're going to carry this legacy for as long as we can, pass it to our grandchildren, to the next generation, to the next generation, and build this beautiful legacy that we have here. Yeah, faafetai lava. Thank you. Malo. Faafetai, o le taimi lenei o Tauala ia ma le fanau, ia malo lava le onosai lau pale. Ia o le isi lena vaega fiafia i ai le matou aiga e aumai le family service e fai nei, ona o le ekalesia e malosi i ai ea malulu i totonu o le latou malu nei, ia pei e le o vela le fala i le malulu o le ea. Ou te muamua ona ou faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai ma lou auvaa. E faafeiloai atu foi i le mamalu ua potopoto i lenei itula afiafi e molimauina le sauniga faaleaiga o si o matou tina. E faasaga ae ou mata i mauga e maua mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Ia o lenei itula pei ona outou silafia, o lou igoa o Tauala Makalio. E toatolu si au fanau. O le ulumatua, le tamaitai lea o lou igoa ia Puapuaga. O le lona lua, o si ou atalii o lo o i Iapani i le taimi nei, e igoa ia Andrew Makalio, ia ona o faagatama foi tau lakapi. Ma le lona tolu lenei, o Elisetele Eniakori Makalio. O lenei itula, ua tele molimau a si ou tina pei ona molimauina e nisi ua mavae atu. Ae o lenei tina, o se tina e faigata, e toe faigofie foi. O lau molimau la, i aso ia a o matou le i o i Niu Sila, a o asiasi komiti lo matou tina i le itu lea i Faleata, vaeane le malumalu o le Atua, e le misi le ato meaai e sau, sau ai i aso uma aso uma. O na ato meaai, e uma ifo pe toe tasi se ulu, tasi se moa e totoe mai. E uma ona ia faasoasoa i au aiga o lo o i autafa ifo o matou. A o le isi aso, e fai mai lava ia, ave i Nofoalii. E tele lava ina tomumu ai nisi o matou uso laiti, ia a o lena tomumu, e le i faatafa ai lo matou tina. Matou te malilie lava i ai, tasi le ulu, tasi le moa, ae matou te maoona ai lava. O le alofa lena o le Atua. Matou te talitonu lava matou, o ana faamanuiaga ia ua manuia ai foi matou ma a matou fanau. Fai foi lau tala i i a o galulue ia Galuefa Aseta ma le faletua ia Sooletala, tuua mai le aoga i se aso, ae faamaite lana velagavao i i luma. I luma la i le fale lea ua tu ai le maota o le galuega o lo o nonofo ai le faafeagaiga i le taimi nei, lea ua sosolo ai le vao, sa i ai le paemaa. O aso ia, tiga ona fai atu, ua uma ona ini le vao mai, leai, la e lanu meamata mai o, la e lanu a mai o. Ia manao lava ia leai se mea meamata i luga o le paemaa lea. Ae tiga foi lona le lava, ua tuua mai le aoga e fia maua sina malologa, ae leai, o galuega na a le matou tina sa fai ia matou. A o soifua lo matou tina, e toaono i matou i fafo. O le toaono lena e matou te fai masina, tausi mai si o matou tina. Pei ona molimau ai se tasi o ona uso, o le ato a Soni e tumu lava i taimi uma. Ioe, aua o matou na e toaono e sau lava le tupe i masina uma, ona o mea faalelotu a si o matou tina, ia ma le tausiga foi o ona ia. O aso foi e vili mai ai e tuu atu ai lava, matou te tilotilo mai lava, O le mea lena ta te fiafia ai, e faamanuia mai. Pau o le mea ia faamanuia mai i a matou galuega. I matou uma lava ia o matou uso ma matou tuagane. O lea la ou te faafetai ai i si o matou tina, ona o ana faamanuiaga ua tuuina mai ia i matou le fanau, ua manuia ai a matou fanau. Ia manuia lau malaga, Mum. O lo o alofa tele mai lava si au tama faapelepele si ou toalua, Apelu Makalio, ua le lava mai i outou sauniga, na tuu lava e sau, a o le ausagi o le aiga ua le lava mai ai, ua na o le toafa le matou fale. Ia la ua faamuli mai ia si o matou aiga. Ia o lo o momoli mai foi alofaaga o Andrew ma Joyce, Hudson ma Ava Makalio mo oe Mum. E le mafai ona galo oe. Alofa pea mo oe tina. Faafetai. Ae se i fai atu se upu a le au tamaitai ia pe mafai ona fai. Ia ma lou faaaloalo lava. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o afaga potopoto mai lenei afiafi, aua le sauniga faleaiga o le matou tina ia Puapuaga Tamaseu Papa. Faatalofa atu lau susuga i le Taitai, faafetai mo le avanoa ua tuuina mai mo matou le fanau a Mama, matou te molimau ai lo matou mafutaga. Ae o le a amata la maua molimau i le pese. Ua taua mai le Malo, ua matagofie lau Malo na lelei e tumau, e fia mai mo alena, ua faamamafa mamaina laso o e uso aso sa aso ia ua se ama mea singa e fia mai mo ai ai. Ia, talofa lava. Pei ona saunoa lou tina o au le matua o Tauala ma Apelu Makalio, o lou igoa o Pupuaga. Ia, o au foi o le aulelei, o le teine aulelei o loo matou aiga. O le matou mama, o se tina alofa pei ona molimau ai nisi o lenei afiafi. O le fiafia ia pe a matou omai nei e asi mai ia matou aiga aemaise ia mama. E vaai mai mama e malosi ai lava pe a vaai mai ia matou fanau. E pele lava ia matou mama, ia ona grandchildren. O se tasi lava memories ou te manatua ai mama, o lotu afiafi. E fia tō lava e mama ia pese because, you know, mama had the best voice. Ae a tō nei e mama pese, e le gata i le manaia o lona leo, ma le eseese o leo o le aufaipese, ae o le gesegese ia pe a usu nei matou pese. Le iloa pe atoa lava se itula o fai le matou lotu afiafi. Ia, mama, e le galo oe i au fautuaga mo i matou lau fanau. Faafetai i lou alofa o tatalo mo i matou, o lea ua matou manuia ai. E le galo oe mama, manuia lau malaga. Okay. Hi, my name is Lise, and I'm the youngest of Kawala's kids. And one memory I remember about Mama is when she bought me an iPad for my 5th birthday. And yeah, that was it. And I wanted to say we love you and miss you. Ia, faafetai lava mo lo matou avanoa. Ia manuia lau malaga mama. Malo. Ia, o le taimi lenei o Tanuvasa Puputolo ia ma le faletua ia Faimafita Maseu, ia o ia foi lea ua faasuafaina i alo o si o matou tina i le aiga o si o matou tina i Nofoalii i Sagameuta, e pei ona agai mai le suafa Tanuvasa, ia tou avanoa lenei. Talofa e i le aufaigaluega, aemaise le mamalu o le sauniga. Ua vela le fala, ua sosoo ma le mole o le fala. O le mea lea, e leai sau molimau e faia. O le a taatia lou molimau se i fai taeao. Ae na o le tasi lava le uiga o le loomatua lea e misi mai molimau a le au tamaitai uma ia. O uiga ia o le loomatua e mimita. Loomatua e ese le mimita. O le uiga o lau faamatalaga, ou sau i le isi aso na aumai lau teine lea. Fai mai le loomatua, tai aulelei lau teine. Ae toe fai mai ia te au, e ese foi lea teine. Ou fai atu i le loomatua, se aua te leotele. O uiga lava o le loomatua, mimita ia o le loomatua i lou toalua. A o au foi, o lou toalua o le Saina. Ia, ua laki ua umi le ma nonofo, ia oo mai le taimi lenei ua lelei le faa-Samoa. Ae o le a tuu atu le avanoa i lau Saina se i fai sana pese. Na o le pese a le matou molimau e fai, ia ona uma lea. Ae silasila mai i luga o le matou lau fanau, outou silasila ma le tino ese le i. Ua pei e toe faatusa ia Togisala foi lea sa bounce i le lalaga i aso ia. E igoa ia Patisepa. Ia, si au afafine lea e igoa ia June Puapuaga, ma si ou atalii lea e igoa ia Laaunafausia. A o le isi toatolu, la e faamuli mai o i Ausetalia. Ona ou fai atu si au fanau, o Papaseea, Lilo ma Siolo. Ia, o le a tuu le avanoa i lau Saina e faauma atu le matou molimau. Faafetai. Ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola, ia, o le a fai atu ai sina tamai tala puupuu lava foi, e le umi foi. Ia, e sao lelei lava le saunoaga a le alii lea. Na ou lagona lelei lava le tala a le loomatua na fai i ai. Oka se aulelei o lau teine, e faapefea ona e maua le teine lea? Ia, ou fai atu loa, ua e vaai la i ai, po o le a le tele o au teine na aumai, na o au lava na piki e le loomatua. Ia o le mea la lea, ou te faafetai ai lava i le loomatua lea ua taoto mai i i, ona o ia na pikia au. Aua ana leai la ia, lona uiga e toe alu foi le alii lea e toe fai se isi ana teine. Ae ia, a o lenei itula, ia o le a avatu se molimau puupuu lava i si o matou tina. Ia, talu ona ou nofo i le alii lea o Puputolo Tamaseu, sa i ai le taimi na ua loma le ma faaipoipoga. Ia taatia ia le taimi na ma feoai ai, aua o le taimi lena ia o la e... Ae o le taimi na amata ai ona fai le ma ua loma le ma faaipoipoga, sa sau ai ia te au, musumusu mai ia te au, vaai, o lea ua uma ona fai e si ou tuafafine le ta polokalame o le faaipoipoga. Ona ou fai atu lea, oi manaia. Fai mai, e te manao la e te tagatagai i le draft lea ua aumai? Ia ona ou fai atu loa, ia manaia foi. Ou tilotilo loa i ai, ou vaai atu, o le igoa atoa o si alii, o Puputolo Tamaseu. Ae na ma fetaui, e le i taua atoa mai lona igoa ia te au. Fai mai lava o Tolo, Tolo. Ou faapea loa lea, ou te faalogo lava i isi tama fai mai, tama o isi Tolo, isi Tolo. Faapea loa lea, oh. A o lea ua ou vaai atu loa la ia, o Puputolo lona suafa. Ou fai atu loa ia oe, e te le i taua atoa maia lou igoa ia te au. Na o Tolo lea na e fai mai ai. Fai mai loa ia te au, ia ua iloa foi a na tau atoa atu, ia ailoga e te fia alu ia te au. Ae manaia lava na o Tolo, ia pei e manaia e logo lelei foi. Fai atu, leai, manaia tele Puputolo, leai ou te talia foi. Ia, o lea e musumusu mai ua lava lea, ae vaai, pau lava lea o lou taimi. Pau lava lea o lou taimi. O le ma mafutaga ma le loomatua lea, e mafana ia. Talu ona ou nofo ia Puputolu, ese le fautua lelei o lea loomatua. Silasila mai le loomatua ia te au i le amataga na ma mafuta ai. Sao lelei le tala a Tolo, o au foi e le lelei tele foi, e le lava lelei foi le faa-Samoa, e le loloto foi sau faa-Samoa. Ae o uiga ia o le loomatua, na ou vaaia pea, vaaia pea i aso uma. E ala mai le taeao po, fai le ti, tuitui le faitotoa, Tolo, fafagu fili, omai, omai fai le ti, ia ona o ai lea faigaluega. Faia pea, faia pea nei uiga, ou vaai atua, e ese foi le treat ina o au e le loomatua. Ai ona o le pele i le loomatua o si ana tama, lea ua pele atu ai ma au. Ia ona ou fiafia lava lea, ma ou mimita faapea, oi leai la, lea la e pele le loomatua ia te au, pele ia te au ia le loomatua au. O isi ona uiga e ese lou, e le mafai ona galo ia te au. Ona ua ma sauni le ma malaga i Niu Sila o le a ma o ma te nofo mau ai. Na fai le matou talanoa na ou te le iloa, ou te iloa o la e manatua uma e tuafafine o Tolo le matou talanoaga na fai ae ma te le i malaga atu i Niu Sila. O lana tala ia te au, Fili, tautuana ma oe si au tama e pele ia te au. Ma ou vaai atu ia te oe, fai lava si malosi o lou loto. Ae amuia oe, ua e nofo i si au tama, ese le loto e vai, ese le loto maualalo, e tausaofia ona uiga. Ona ou nofo lava lea ma ou mafaufau faapea, oi leai la, o la foi e matau mai e le loomatua si ou foi tamai loto maualuga lea e fai i le ma va ma si ou toalua. Ona ou faapea, ae leai ma sana tala, lea faatoa gagana mai lava le loomatua ina ua fai mai ia te au, vaai faalelei si au tama, amuia oe ua e maua se tama loto maualalo. O lea ou te faafetai atu ai ia te oe Puaga, sao lelei lau tala. Ae o le mafuaaga foi lena na ala ai ona ou pikiina lau tama, po o ai tama ma tama, leai o le master lava lea ua ma nonofo. Pele lou agaga ona o ona uiga tausaofia ma lona alofa faamaoni ia te au, lea ua maua ai foi ma fanau e toaono si a ma fanau, ese le alofa. O lana tala ia te au, Vili, e faamuamua oe ae faalogalua lau fanau, ona ou te iloa na ta fetaui muamua ona faatoa maua ai lea o ta fanau. Ia o ana tala lava ia, ae le pepelo, e le pepelo ana tala. O le mea la lea Puaga, faafetai tele mo galuega uma o lau fautua ia te au. O lau fautua na e faasino mai foi ia te au, na e alu atu i Niu Sila, ua viga si au fanau, fia ai kopai koko. Ae e fai mai ia te au, ou fai atu, tina, manuia lou loto, ou te le iloa fai ni kopai. Ae fia aai o lau fanau kopai. Na e tu i luga ma e sau faasino lelei mai le faiga o le kopai ia te au. Na o fai mai lou tina ia te au, oka soo maasiasi ia te oe Fili. Ua fiu e faasino atu, mea la le maua, o le moa le latalata mai lalo o le makaku ai, ia lea la, ua e alu atu faaluma au i luma o Puaga, ke alu e le iloa fai se meaai. Ae faafetai tele Puaga i lau fautua lelei, i lou alofa ia te au ma si au fanau, ia o lenei ua manuia ai foi si o ma aiga. Ae faafetai tele lava mo lou alofa ma lou agalelei, manuia tele lava lau malaga puapuaga e le taumateina foi lou nofoaga mau i le lagi i luga i lo tatou Atua. Ia ae se i fai atu se tala a lau lapoa lea. Faafetai tele lava mo lou avanoa. Say I love you, Mama. I love you, Mama. Say goodbye to them. Hi, my name's June. I'm one of Mama's youngest grandchildren, and Yeah, I just want to say I love you, Mama. Manuia lou olaga. Sit. Tupe le o lo o i ai le taavale ua i o lo o poloka le kou faafofoga atu i le ambulance la e fia agai tua i, a o lea e poloka e le taavale o le numera 42192. Faamolemole, o lo o manaomia vave lava le faaavanoa o tua i mo le o le Voxy van ma le Noa. Faamolemole. Le Voxy Noa le tua i. Ia leaga o lea e fia faaavanoa mo le ambulance. Faafetai Masa. Hi, my name is Patsipa. Before I tell you my story, I just want to say that not only was Mama a giver, but she was also a person of service. Her service to her family, her service as a nurse, her service to her friends, family, and most importantly, her service to God. Yes, we are still crying, but we know that Mama was a believer in Christ, and she died as a believer in Christ. It is true what Romans say, that we prefer to be absent from the body and present with the Lord. But I want to say my story in Samoan, sorry, e le lelei so'u faa-Samoa. Le aso lea na ou alu i le falemai iā mama, na fai matou story, like talking to mama e faakaukala to help with her memory. Ia na ou nofo i lalo, ae la e vaai mai mama i lo'u moko. Ae fai mai mama e manaia lou malu. Ae ou fesili atu iā mama, a o fea lou malu? Ae fai mai e le mafai e, she's too old. But then na faapalagi mai, fai mai, but you're healthy. You can get a moko, a malu on your hand, malu on your legs. Ia ma ka fo'i ou gutu. And then, yeah, but not only was Mama a bully to me, but she was a nice bully. You know, Mama was always there to discipline us. And yeah, Mama, you're forever in our hearts. You can finally rest now. And I just want to say thank you to Jesus, to God, for giving her the rest that she needed this whole time. But it's better because she is where there's no sorrow, no death, and no pain. We love you, Mama. Ia manuia lau malaga. O le a faaiuina atu le matou molimau i le matou pese lea. O oe o lo'u malama lama, Iesu e, Iesu e. O oe le la o lo'u agaga, Iesu e, Iesu e. Tiga le puni, tia. Ia outou faafofoga la outou mea ina mimita le loomatua lea, ia sifofoga le loomatua. Ae o le toatele o le molimau o taeao i le sauniga o le Aso Faraile, o le a saunoa ai le susuga sao ma toe maua ai sou avanoa aua le fai ma sui o le fanau. Faafetai. Ia, malo lava. Ia o le uso lea, o le uso matua lea matou, o le alii lea o Puputolo, e na faaigoa i le taimi o laitiiti o le lapoa, aua e tino ese le tagata e lapoa. Ae o le molimau o nisi o Komiti, e tele ina tanu le loomatua ae fifi i mea e lelei foi lele, e sau e fafaga ai le alii lea. E tino lapoa, o lona igoa lava lena e faaigoa i le matou fale o le lapoa. Ae ina ua nonofo ma Faimafili, ua matou teitei ua paee. Ia, e pei ona molimau Faimafili, e fai atu le loomatua e tausi faalelei, e matou te le iloa la po o le a le mea lea ua tupu ua paee ai le matou uso lea. Ia, o le taimi lenei Nati, ia ma le susuga ia Seu, susu maia ma le fanau. God is good. All the time. Se le o lava, se ola mai. God is good. All the time. Amen. Yeah. Fai mai le pese 77 analeila. Iesu e o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei. O le faamalosi lena lea o lo o mafanafana ai au nei. A outou tagai i le polokalame, o au lena e numera 6, Faanati Seuamuli Papa Alenepi. Ia, o lau fanau, o au e pito sili ona toatele lau fanau, toaiva. A outou tagai mai, o le afa lea ua i i, a o le afa la e tuu i Ausetalia. O le matou aiga le... Tu mai luma. Sau ia se i faaali mai ou foliga i le matou ekalesia ma lou aiga. Ia. Ua sola manatu, sola upu. Ua lava ia molimau ua tua, lea ua tuanai atu. O au, ou te laitiiti i le vaega lea i fafo. E toaiva le ma fanau, ae tasi lava si ou toalua. Ne i te i ua outou faapea e eseese tama, ae leai. Pei ona saunoa atu le uso matua, o au na mulimuli mai i le matou toaono lea. Faatolu na sui lau booking ona o lou faalogo lava i le aumatutua. Ae toe vili, ae toe message atu Sepa, Nati, aua ne i tuumi lau booking i le aso 26 lea o le a teu ai le matou tina. Lea na ala ai ona toe topetope lava, toe sue lava se avanoa ou te toe sau ai. Lea na ma omai ai loa ma si au tama lea o John. Aso Tofi lou taunuu mai, i lau vaai, pei ua tuai ona ou sau. Na ou iloa lava, ua leva ona fia alu si o matou tina. Ae ou te faafetai i le Atua i Lona tuuavanoa ina ia faatalitali mai pea si o matou tina, pe le tautala mai lava, leaga ua fai mai nai ou uso ma matutua lea na o muamua mai, a fai atu, a fesili atu ia Sepa po o ai ia, ae tau lou igoa. O se faailoga lena ua tau atu ai ua tatau loa ona ou sau. O le ala lena na ou taumafai ai lava, saili mai loa, o le faatolu lena o lau booking lea na ou maua mai ai lava si ou tina. Ou sau loa ma ou faalau, ou te sau e feitai lau vaega lea. Fai mai aua te tago e faataalo le matua. Ae ou fai atu, e le o iloa e lau vaega lea, o se auala lena e faalototele ai au. Ona ou te vaai atu i ona tiga, i ona mafatiaga, ae tagi ae na o le pupula mai lava. Ia, na ou nofonofo lava la ia, ou te alu ou nofonofo ae serve lava le aumatutua. Oo loa i le aso Toonai, lea na alu ai, toeitiiti lava ma le mauaina ma le susuga i le faafeagaiga. Aso Faraile, na pe ai le aircon o le matou fale, aua e pei matou te omai, e fai e le moe le, e le pe le aircon a le loomatua lea, ma Soni ma Eli, Mea lea ua ou vaai atu ai, ua tino lapopoa lau vaega ia nei i Samoa. Talu ai, lona uiga, ua matua le toe nonofo lava lau vaega ia i tua atu o le matou fale e le alu ai se aircon. O sa matou ma o faatau mai ni ili i le Aso Toonai, tulou lava le. Ae te omai la ma laau, ua sio atu ia uso ma tuagane, ua taoto ia. O sa ua ou tago atu ai i lana patua, ua maluluina. Ua ou iloa loa i ina, o le a alu. Na ona ou tepa atu lava i lalo o la e tilotilo sao mai lava, la e talanoa ia Tolo, aua na o Tolo lea na FaceTime mai. Na o le pulatoa mai lava. Ou fai atu loa i ai, "Mama, ua a? E sauni e te alu?" Pau lava lena. E moni, e tiga ma tuitui na motusia le mafutaga, ae ou te faafetai ai i le Atua i tausaga e tele foai le tina lea. Ou te faafetai foi na ou fanau mai se tina sili ona alofa. Ou te faaigoaina le tina lea, o ia e tasi lava le upu ou te faamatalaina, o ia o se auauna. She is a servant of God. Aua e fai lava lau tala, ou te faauigaina faapea, pei se tavini ia au lava ia i lana galuega. Aua e fai lau tala, lea na molimau ai le isi toatele lea, nai isi uso ia ia Fereni. Ou te faafetai, ou te nofo i lou toalua, e le sau i le pito lea. O a foi, a oo nei i teuga o falesa, ou te faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Latu, Latu i le Aso Sa, i lana folasaga lea na avatu, ua maua ai sau se mea e tasi i lau molimau, i le lapisi lea e tuu i i autafa i i teu. Ou te sau ou tilotilo i le falesa, ou te mitamita ai. Leaga o le falesa i lena vaitaimi, ia o tiles foi ia tuai, ae tuli, ma te omai uma la e faamama i, ma fafo atu la i o, la e silafia lelei lava e Graham Lima, tulou lava, sorry Lima Graham. A matou omai loa la, o au, o Tolo, o Laau, tulou lava outou suafa, ou te taua outou i outou igoa masani ai. Matou ia toafa lea i lalo i le lisi lea tou te tagai i ai, ou te faaigoaina le Super 4 aua o matou ia, a o le vaega matutua lea i luga, o latou lea e sapalaia mai le tupe, a o matou la, ia lea na o le faigaluega i lalo i le olomatua lea. E oo mai loa la le faasologa i fafo i o le pasi la lea feoai atu i i, pasi mai o, oka loka faamanaia. Oh, e fe ua laki le sau o lou toalua e sau mai le pito lea. Aua ana faapea e sau lou, e le maua sou toalua e sau mai aua a oo la i le taimi e sakalapu ai la le foloa ma le sima la i fafo i le, e u lou patua ae lifo pasi, se i lifo la pasi. Oh, fefe loka mai o ka foliga aulelei, ae le olo aku le sakalapu ae fai mai le matua, a uma fafo, toe alu atu i fafo i le polokiko. So, ia au i le taimi lena, ua ka faamanaia ai pasi o ifo. Ae toe fai mai e alu e salu ma le lapisi lea i luma o le fale faifeau. Oh my gosh, ou faapea, ae fofola atu ou foliga i tagata faigaluega lea o ifo. O ka, ia taimi o gā faamanaia i ngā vaitaimi a. Ia, o uiga na, ia te au faapea, Fako le loomatua lea ai leaga o ia e le omai nei tamaiti e vele le vao, tulou a le malumalu a. Ia, o uiga lena, o uiga lena e le galo ia te au. E na ona matou nonofo i Apia, a omai matou kaseni mai Nofoalii, pei o palagi ae pologa matou. Mo'i lava le tala. A omai la tama ia mai Nofoalii e omai ma tupe, ia ona matou aisi lea. Aua foi, e strict lava le matou tina ia matou. E sa sa ona matou o ese atu ma tau ese. E nonofo lava i le fale. O le mea lena, ne i te i ua umi naua se faamatalaga, ae ou te mitamita tele o se aoaoga a le matou tina lea ia te au. O le ola auauna, o le a le mea e le maua, o le a le mea e tua i ai, lea ua manuia ai matou ma matou fanau. Viia lava le Atua. O ana galuega, ia lea ua matou aeae ai. Ou te le iloa te i ua ou tu lava ou nofo i Ausetalia, faatoa ou alu atu nei i Ausetalia. A o matou, ia e pologa i totonu i inei. Ou te faafetai i lenei Ekalesia, amuia oka. O le a le mea na le faapea ai Falesa i la aso a Sose, na o le sau lava e le toe tigaina e mop la lea solo i nofoa. le pologa na i ai i la vaitaimi, ia faapea, ia o le mafaufau lava ia faa-tinei itiiti i na vaitaimi, ma lota le iloa, tele ia o se aoaoga mai le loomatua lea. Ia, ina ne i tele naua te i ua ou faoa uma le taimi o si ou toalua ma si au fanau. Fea lau tama matua lea, faaulupefu lea. Ia, o lau tama matua lea e igoa ia Papa. O lau fanau, o au na muamua mai le toafa lea na fai le toalua. Talu ai foi le fia fai toalua i le alii lea ia te au. Ia, le alii lea o Papa. Feoai lea na molimau isi mulimuli na muamua atu. Sa o ia sa 14 ona tausaga o i lalo lava i tausiga a le loomatua. Lona lua, le alii lea o Pioiva. Lona tolu o Hine. Lona fa, John. Ia ma si ma tama lea o Melody. O le fanau toatolu lea a maua, lea na alu ai le malosi o si ou tinā. O le ala lena, o le a lava le, ina ua o atu i atunuu i fafo, o le a lava le malosi e oo ai lou malosi, sa taumafai lava e tausi ai, le gata i le loomatua lea, a o si ou uso laitiiti lea ia Soni Mataofiga. Sa silasila le Atua i le taumafai lava e oo i ai le malosi. Ia, ina tele naua se faamatalaga, o lea e musumusu mai si ou toalua, ai ua fia fai sana tala. Ia ma le isi tala, pei o le saunoaga a Faimafili, e tutusa la na ia, o au, e fai ifo lou toalua, ou te le iloa kuka. Alu atu loa le tina o Seu i Niu Sila, oo loa i le taeao, ou te le iloa fai suafa'i. Ia ou fai atu loa, mama, e faafefea ona fai suafa'i? Aua foi, e fai lava lou toalua, o kuka e si o matou tina matou meaai. E lata i tai tuuina matou e fai se meaai, e na o le tuli lava o matou e fai se au, kiligi le fale ma mea uma lava na. A o le alofa ia o lou tina i ona aiga uma lava, aemaise foi le aiga o si ou tama, matou tama i Tauese. Matou aiga i Tauese, faafetai lava, faaloalo. Faafetai lava mo mea uma, e oo i fanau matutua a le loomatua ma le toeaina, ia, toatele naua fanau a le loomatua. Ia, over to the father of my kids. Ia, malo le onosai, malo foi lava le faatoatoa i lenei aso, le taimi o lenei afiafi. Ia, ou te manatu o lena ua outou faafofoga, molimau foi i le tina. Ia, e ao foi ona fai se faamatalaga foi i lenei afiafi. Ia, se i tulou le taitai o le sauniga. Ia, ne i umi naua se faamatalaga. Ia na toe se fofoga faapipii lava, faaopoopo foi i le molimau a le tina. Ia, e moni ai le tala a le susuga i le faafeagaiga po o le taitai i lenei aso i le molimau. E tusa ai foi ma le faapea mai le faamatalaga e tusa ai i le malaga i Savaii, i le nuu o si o matou pitonuu lea i Tufutafoe i lena oo ai ma le teine o Peta ma Fanati. Ia, alu ai le soifuaga ma le olaga lenei, ia feoi ai, ia ua agai le tuagane i itu Asau, ae agai ia le tuafafine i le itu o Tane. O lona uiga, e le sao ai le tala lea mo fai so ia leai e malosi tamaiti o le motu. Ia faapea lea se faamatalaga, nisi o molimau, faasaoina lelei lava, sao lelei molimau ia na ou faalogologo ai. O le tina nei, ma te nonofo ma Fanati, o le galuega tautua lea i totonu o si tatou Malo, totonu o si tatou atunuu, e ala i le galuega tausimai. Ia, o au, sa ou nofo i Faleata i le matou nuu i Lepea. Ia, sa ou vaaia la le loomatua i aso ia le talavou, la e foi lava ua iloa foi mea i na vaitau. Sa alu atu la le loomatua o le tina, fai mo tui foi o tamaiti. Ia, lea la lavea atu ai ma le tagata lenei i le tui lea, tui o tamaiti foi lele, tui o le matua o le soifua po o le ola. Ou te manatu la ana faapea o silafia e le loomatua o le tagata lea lea la nofo ai lana tama, ia tailo i ai. Ia o le fesili lena, tailo i ai. Ia ae sui ia, leai e alofa lava le tina ia te au. Ia o le isi molimau faapea mai, alu asiasiga a le tina i nuu i tua, e sau la matou meaai po o le oso foi lele malaga aua e agai i tua ma avatu le galuega, aua e le o se galuega e tau i le itumalo lenei, e agai i tua i itumalo eseese. Ia ona sau lea ma le ato meaai foi lea o le taitai lea e aumai i totonu o le aiga. Ia ona faapea lea o le loomatua, ia, omai si au fanau, ave le mea tausami lea i le susuga le sao ia Tamaseuvaa. Sau oe Faanati, ave le mea tausami lea susuga ia Tamaseuleni. O vaai atu, soli, tau au vaai ni vaai atu o le ato le mea le totoe. Le la e moni ai saunoaga lea, e i tomumu ia i tua, e le o iloa la le matou tina, o au le isi tomumu i le va lea. Ona o lea, ia le la avatu ai i, ia aemaise foi lona aiga, e tausi tele le tina lea lona aiga. Tuaoi, ia ma e pele ia te ia, aemaise foi le aufaigaluega, o lo o latou galulue faatasi, e oo atu ai lana faasoa. Le mea lea e mitamita ai le agaga i le tina, tusa ai foi ma lona foi tautua i totonu o le tatou atunuu, tautua le tatou Malo, aemaise totonu o le galuega a le Atua. Ia, muliai le isi faamatalaga, o le upu lea Tamaseu, ia mea moni lava, o so o se Matagaluega a le Malo, e pei e faalagilagia la le itu lea, Tamaseu Papa. O lou igoa, o Papa. Faaumi lou igoa, Papa le Matuu. O lea la ua Tamaseu Papa atu ai ma au, a o lea Tamaseu Papa atu ai ma le faiava. Ia, o le ala lea, e ta te lagona foi o lota mitamita, aua pe moni lava ou te fai mai totonu o le aiga, ia a o lea ua avea lou tagata e fai foi ma sootauau foi, ia pe e avane foi le suafa o le tama nei ia Tamaseu Papa. Ia pe ua avea lea ma mea ua pe ua pe ulagia foi lele, a le iloa, e moni lava ma faamaoni lava le vaega o le soifuaga. Ia, na faapea lea se faamatalaga, ia na ua faailoa e le tina, le fanau nei, uma i le malosi, e ala i seleni ma lana tausiga, le aulimatua lea, ia PJ, Pio, ma Hinen, toe ia Joni aua o laitiiti, o laitiiti. Ia o au la, sa ou loa i o, e lagona lau faanoanoa foi lele. Ua manatu atu nei, si au fanau sa faapea, sa umi lava faapea laulia. Ua alu ai le matou nofoga, o Papa, o Pio. Ae lagona lau faanoanoa i le faalogo mai isi vaega ia faapea mai, ua le Pio, ia ua Beyonce. Lea la outou silasila mai, ia lea pei o Beyonce le ua atalii. Ia, ae soia ia, e faapena le soifuaga. E leai se matua, e leai se tama e faapea, ia o aga ia le soifuaga. E le o faapea foi la ou te faatauagavale lau atalii, ou te alofa tele i lau atalii. Alofa tele foi si au fanau i si o matou tina nei ua tuua foi le mafutaga. Ia atonu ua aoga foi le lausasa i le aualii ia, ia lea e alofa mai foi ia te oe e ala i lana tausiga foi a o i ai pea oe i le malosi faale-tino. Ia ona pau ai lea o se faamatalaga i lenei afiafi, ia manuteleina le tatou mafutaga nei. Ia mama, manuia tele lau malaga. A i ai ni matou faaletonu, ia matou se faamagalo i matou le fanau. Ia o le tala lea, manuia tele le aofia, manuia foi lau susuga i le faafeagaiga ma le toauvaa i lenei afiafi. Soifua. First and foremost, I want to thank my Lord and Savior Jesus Christ for bringing us here together to share some stories about our beloved Mama. Just want to say I cherish the first 6 years of my life in Mama's arms till I left to NZ with my family. But Mama served her time and she done her purpose, which was walk in the name of Jesus. And now it's time God takes his beautiful angel back. So rest easy, Mama. Love you. Yeah, too late. Too late. Sorry, oh, sorry. Ia, o au o Papa, o whainofo ia PJ. Yeah, I'm pretty sure everyone knows who I am when I was a kid. You know, o le kid aulelei foi lea, tama aulelei a grandchildren a mama. Ia, vaai mai ua ua blonde atu le mea, ia, sorry, ia, se I came to this beautiful church when I was young with mama, and we always sit on that chair or near the door. No one will ever sit on that chair. Everyone knows where they sit in this church. No, but no one will ever sit on that chair. So anyone that comes through that chair, e oke ai mama. Lako, let's come Fe ka meki ia mama. Ai maki sa vali mai ai i le loku i aso sa uma. Ai le amaka sauniga. A tapena foi le ma savat. E le galo lava le pulukamu PK po le juicy fruit foi aso ia. Ai le galo alanga lipstick. Pe ngofo ai e valivali langa lipstick. Mama will take me everywhere she goes. Pu'e a le ma taxi ma ke oi no whaali e asi Tanuvasa Panini po Tanuvasa Falevaai. Ia pe whai whaswhātau al fale. But when we finish all our duties, our last stop ai ma ke oi McDonald. O se tina ai tele tina de. Ia nā o tō tangata o te tele o tino grandchildren e reo mai lunga nei. Ua o mātou. I ka ngo ia, ora lau 3-piece nuggets meal. Ai ora langa double fillet fish meal, large. Ai ro ngā pole 3-piece chicken lea, lua kai 40 tālā le McDonald temi nei. But in school days, she would give me more lunch money than my parents. E a foi, e mai a ia tupe o mātua, e kango ia whaatele mai ai, e whaalafi mai, ona le alofa ia te au. The way Eddie was raised by Mama was the same way she raised me. Wa uma ai ki ma TV ma, you know, watch TV. O le leo for TV, o ka se leo kele shu, a ola ngonga me kua, o le leo TV o la whai le lali po le ABC News, TV3, ia soi. My life with Mama was a moment I can never forget. The way she raised me and made me who I am today. What an amazing mother, grandmother, and a mentor. Last year, I got married to my beautiful wife, and the one person I want there was her. The proposal night, I proposed on her birthday, May 28th. Ke le fia sui o le aso. Ai ngā mana'o ai ia propose on her birthday. Ngā timu le aso lea, but it didn't stop me from getting proposed on that night. He o mai laso ponga. I wanted her to walk me down the aisle, but due to her health condition, she couldn't be there physically there. But thank you to technology these days, you know, Facebook Live, I saw Auntie Sonny recorded her watching my day. But to finish it off with the verse from 2 Timothy, verse 7. Whapea. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Ua ou tau le tau o le lelei. Ua iu ia te au le tau sinioga. Ua ou taofi le faatuatua. For this, Mama, I love you. Manuia lau malaga, and look out for us grandkids while we continue your legacy as a tamaseu and forever and ever. Amen. Hello, I'm the youngest of this family, and first I would like to thank God for letting me see Mama 2 days before she passed. I thank you for staying strong and waiting for my mom before you took your last breath. You were the best mama we could ever ask for. But we love you, Mama Manuia lau malaga. Hello, o lou igoa Melody. O au le lona tolu o Seuamuli ma Fanati. I just want to say ia manuia lau malaga mama, matou te alofa tele mo oe. Hello, everyone. Well, I'm the second eldest, and you probably, well, half of you already know that Mama took care of me for 10 years. I like to call her my partner in crime because we do everything together, because if it's sleep time, we go sleep together. If we go to school, she wakes me up and I'll leave her off to go to school. But with Mama, she has a lot of heart. She always gives everything that she does. I know it's too short for me. But yes, with Mama. Wait, I'm trying to cry. But yeah, with Mama, I love you. And manuia lou malaga, I just wish you were here so we can joke a lot. Because even with Lenga Proposia, PJ, to his lovely wife Judy, Lenga FaceTime, and then I showed my face. I was like, "Do you remember me, Mama?" I'm like, "We are, it's PJ's wife." I was like, "Ah, leai." I was like, "It's your beautiful grandson." I'm like, "Oh, leai, le wife." I'm like, "Oh, leai." Thank you so much. Have a lovely day. Ia. O lo o momoli, ia, mama, o lo o momoli mai alofaga si au fanau toafa lea i o i Australia, o Janet, o Junior, ia, ma Puapuaga, ia faapea foi Nepi ma lana fanau, toalua ma le fanau, ia aemaise foi ia Judy, ia aemaise matou matua faaleagaga i Australia. Faafetai foi mo talosaga ma anapogi a o feagai le tina ma le gasegase. Faafetai mo le avanoa. Manuia le afiafi. Ia, malo le saunoa. Ia, e pei ona saunoa ia le tama ia Seuamuli. Ia, lea ua malaga mai ia Beyonce. Ia, ke iloa ou te tuia koe liliu ia Pioiva nei ia le aso nei. Ia, o le taimi lenei e valaau atu ia Matisoni, ia ma Pali, ia le lua avanoa lenei. Tulai atu ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le sauniga. Ia, e faamalulu atu foi i le tulaga ua i ai le umi o lenei sauniga, ia ona o le naunautaiga lava e fanau, ia, mai le molimau molimoli mo le soifua auauna o le tina. O le fanau nei a Puapuaga, fanau nei a Puapuaga lea e nonofo i Tauese. A faasolo le fanau lea a Puapuaga, e matua lona lua lea o si teine lea, lona tolu lau tama lea, ia ona toe sosoo ai foi lea o au. Ia, o le a taumafai e faapuupuu se molimau ona ua alofa atu i le mafutaga aemaise o le susuga i le Taitai ma lenei sauniga paia. Ia, ua taua e le toatele tulaga i le alofa ma le faamaoni, ia, o lo matou tina lenei. Ia, ae ou te fia faamatalatalaina nisi o vaega e agai i le tautua faamaoni. O le tina lenei e taua e nisi e ese le aumalosi e tautua lona aiga, ia o le nuu ma le ekalesia. Ia, o le molimau la e uiga i le tautua faamaoni i le ekalesia, ia, talu ona fanau au i Puaga, ae le i fanau foi au i Puaga, ua leva ona ou mafuta ia Puapuaga. Ou iloa mai lava Puapuaga a ou laitiiti. Ia, ma faasolo mai lava lou olaga seia oo mai i lou matua lea ua i ai, tulou le faafofogaaga a le sauniga. O le uiga lea sa ou matau ai e tau faavasega ai le tautua lea e taua e le toatele. Se tina e onosai, e faapalepale, ona aua o le taimi o le faigata, ia aua o le taimi o le faigata o le olaga e matauina ai le ituaiga mea foi lea o le le tagolima, o le vaivai o le tamaoaiga, o le oo mai o mai, faafitauli e feagai ma le olaga. Ae ese le malosi o lona faamoemoe i le Atua. Ese le malosi o lona faatuatua. O uiga la ia ou te molimauina e ala ai ona ou taua le mea lea o le malosi lona faatuatua i le Alii. E le, a oo ina mai le tina lea, e le taitai lava ou faalogo i se aso o maua se auoi foi lea, pe ua atili ai oo mai lava i le mai faigata lea na aafia ai nei le tina. Ou te le i faalogo faatasi i le ma mafutaga o taoto i le moega po o le alafai mai pe nofo i se taimi e tali le sua pe talanoa, a mea e fai fai le aso ona oi lea e i ai se tiga. E te iloa ai foi a mea o la e i ai se mea o tiga. E ese le tali tiga ia ia o lona manatu, aua ne i iloa atu e pe matou te vaaia pe faavaivai foi ia matou ia lona feagai ai ma ia tiga. O se tina foi e ese le tautua i le Ekalesia e pei ona molimauina. E le tau molimauina le itu lea leaga e molimau lava le Ekalesia lenei ma le aulotu lenei. Talu mai le soifua o malosi le tina lenei seia oo mai lava i le taimi lenei. E i ai matau o le tausaga a o malosi le tina ma mafai ona malaga i atunuu mamao. Ia, ae matou faamuli atu i lo matou aiga, e le tuua lava le fautuaga, tautuana mea faalelotu, tautuana mea faalelotu. Ia, e faifai i isi taimi pe alu le tina i le 6 masina, ia ua faapea mai foi lau si ou tei lea, malolo ia nei Aso Sa e leai se mea o i ai, o la e i o le loomatua. Ou fai atu, ia, onosai, faamalosi mai, o la e na fai mai lava le loomatua, tautuana mea faalelotu, tautuana mea faalelotu ma le lotu i le Aso Sa. E oo mai lava foi i lenei ua matua lava lona soifua ma ua maua foi i vaivaiga ia ua le mafai ai ona toe savali, ia ma le tele ai se taimi e mafai ai ona toe ausia le auai mai i sauniga, ia, o lo o i ai lava lana augani ma fesili mai ma fia iloa o a mea ua fai i le lotu, o a mea a le lotu o fai i ea mea a le lotu. Le isi vaega taua ua ou fia... o le tausiga a le tina lenei i auauna a le Atua. Talu mai le taimi o vaitau o le Susuga Utufua Naseri na, ia ua amata ona, ua litaea si o matou tina ua matou nofo i le fale. Ia ua tele foi o taimi o naunau lava e saili mea lelei e tausi ai, e le gata i taumafa o mea e mafai ona fiafia ai, faafiafia ai. Ia, o le tele la o taimi e maua mai ai nai taumafa foi ia manaia e seasea maua foi i inei i mea masani ai e tai pei o le moa o le a. A maua mai la nai taumafa foi ia ua manaia pe ni mea mai se oso o se isi na aumai mai fafo, ia pe o fea lava le mea e i ai le malaga. E uma lelei lava mea ia na auau uma lava e Puaga, ae fai mai, momoli mea ia i la i le faifeau. A o lea ta te mimita atu foi lele, sole, manaia, lea o le a fai ai le mea a o lou lometi i le mea lea. O le manaia lea, o lea ua maua le mea lea e posiposi atu ai le isi vaiaso lea. Ae alu atu la e tau atu i le olomatua, ia ona faafetai lea o le olomatua ma faamanuia mai. Ae uma ifo, ia ua fai mai, Soni, sau, alu e ave le taga pepa lea i la i le faifeau, fai i ai e fai ai sana meatausami. A ou alu atu i le taga pepa ua tapena, ua tapena uma lava i ai mea ia na aumai. Mea lelei ia, mea ia e seasea aia foi i ia i nai taimi. Faapea, oi sole, te ia o taita foi ia le mea moʻi lava ia e oso lava le aiu i le mafaufau, ae le o mafai ona faaleo. Ia pei ua tau, ia ua alu alu foi na taimi, ia pei ua tau musu ai foi lota lagona foi lea a maua foi nai mea faapea, pe aua ea le avea ia mama, ae pe tau na ave e tuu i le pusa aisa, ae faasoasoa mai ai i ina. Ae a fai atu foi le faiga lena, e iloa lelei lava e le olomatua e fou le mea lea e sau toe manaia. Fai mai laia, o fea na aumai ai le mea? Ia faatoa tau lea i ai. A tau atu la i ai, ae toe sau ai i tua ma le mea, o totoe la se mea. Aua e te fai atu loa o totoe, mautinoa lava o le aso e sosoo ai fai mai, aumai mea la e totoe e ave ma le faifeau. E faapena le uiga o le tausiga. E le gata i seleni na te maua, o taumafa na te maua, e oo i laei e fetaui ma le faletua ma mea faapena, ia, e oso lava lona loto fiafia e tautua le Ekalesia ma tausi le faifeau i uiga faapena. Ia, o le isi vaega o lau molimau, o le mea o le faamanuiaga i aso uma. I le nofo tapuai i le ala mai le taeao ae sauni e te usu i le galuega, ia ae uma ona tapena le iputi ma ia ae aumai le faamanuiaga o le aso. A foi mai foi, po o le afiafi po o le tau feoloolo o le afiafi, po ua leva foi le afiafi, ae maua mai lava si loomatua o la e lava e… Ia, o le faamalo foi lava ma le faafetai ua e taunuu manuia mai i le fale. O nai vaega ia o lea ua amata ona mou atu i le vaai, ona o lea o le a ona o lea o le a oo mai le taimi e le toe vaaia ai ona foliga. Ae o nai vaega taua ia i le maua mafutaga ma lou tina lea, o lana tapuaiga i le aso ma taimi uma e tuua ai e lana fanau le fale mo galuega ma feau, ia ma le toe foi mai e fai le tapuaiga afiafi e faafetaia ai le agalelei o le Atua. Ia, o le a faapau mai i i se tala a le ulumatua lea, le ulumatua i i Tauese, o lea o le a tuu atu lona lua, ia, sosoo ai lea lona tolu, ia, pe toe faauma atu foi e le ulumatua. Faafetai atu lava mo le avanoa. Ia ua vela foi le fala i lenei itula. Faafetai atu i lau susuga i le Taitai ma lou auvaa. Ia e avea lenei itula e... Ia o lea ua fai atu e lea le matou molimau, ae pau lava o lea na o se faafetai. Ou te faafetai atu ai susuga i le faafeagaiga ia Reverend Dr. Latai ma le faletua ia Lotu, o susuga i faafeagaiga ma latou faletua, so o se tafa e fia sa latou alolofa ma agalelei mai i le tina a o soifua. O uo foi ma aiga, pele ia te i latou le tina, le mafai ona faagaloina outou le tina, outou agalelei ma alolofa ia te ia. O si au faafetai tele lava lea. Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faapea lau pule, Afioga i Le Mamea Peta. Mo le avanoa sa tuuina mai ia te au ou te tausi ai lou tina ma ou faigaluega pea. O isi aso e tai 2 itula, tai 3 itula ou te alu ai i le galuega. Na o le naunau lava ina ia i ai i le fale si ou tina. Talofa e mama, mafaufau atu ai i le ma mafutaga. Mai lava faatoa ou fanau mai seia oo ina faamanavaina ana galuega, taimi atoa lava lea o ma mafuta. Ia o taimi e lelei o taimi foi e leaga. O isi taimi, ia, a le fiafia ia te au, ia valaau Eli, tao i ai le mea la e le fiafia i ai. Talofa e mama, e le mafai ona galo oe. Faafetai i le Atua ona o oe si ou tina. Aso Faraile mulimuli lava ae le i alu, le Aso Toonai, ai o lau toe sii lava lea ia oe mama. Ae e malaga i le Aso Toonai. Ma o lau toe fafaga foi ia oe i le Aso Toonai, ae e alu ai i le aoauli lea. E le mafai ona faagaloina le mafutaga. Faafetai lava i le Atua na Lana tausiga ia te oe si o matou tina. Pau lava o lea mama, o le a se matou tausiga le auao ia te oe, ia e alofa faamagalo. Pau o se mea ua matou mafai e lau fanau i inei i Samoa. O a foi ni o matou faaletonu tina, ia alofa faamagalo i matou. Ae ia manuia tele lau faigamalaga, tatou feiloai se aso o i luma. Ae amuia oe ua e malolo mai tiga sa e feagai ai. Suafa o Iesu, amene. Faafetai lava mama mo le alofa mai ia te au, tausi mai au i taimi o fanau mai ai. Ou te alofa atu ia manuia lau malaga mama. Ia, o le molimau puupuu lena o lenei aiga i le si o faigamalaga a si o matou tina. Ia, ma le agaga faaaloalo tele, ia manuia tele lau malaga tina, tatou feiloai i se aso i le lagi. Ia, faafetai i lau Susuga i le Taitai. Ia, valaau atu si o matou aiga, ia, sese le mafaufau o lenei aiga o le faifeau ae faamolimoli e, ia, o le faifeau foi e laitiiti ai i totonu o le aiga. Ia, ae maoae le faamanuiaga a le Atua alii Sali. Ia, o si matou aiga lea. Ia, sorry. Ia, e taufao lava ia grandchildren a le loomatua po o ai o latou le best. A o best ia le loomatua lenei i Samoa, Eddie Manaia. O le uiga o lau tala e best, sorry, o tama ia lea e uma ai tupe a le loomatua. E faatupe mai i ana grants la i fafo ae ai e tama ia tupe a le loomatua lenei. E na le alu lava i gā i le Bella's Kitchen, mama, fia ai milkshake. So le ia alu atu Patisoni o tegia, ua alu i luga le suka o le lomatua o le aualii ia. Ia, viia lava le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Ua tatou faalogologo lava i fua aliali o galuega o si o matou tinā, o lo outou tinā foi lea. O le tinā o lo matou aiga, o le tinā o le Ekalesia, o le tinā o le galuega i totonu o le auauna ai faafomai. O fea lava na ia i ai lenei tagata o le auauna na mai le Atua, na susulu atu lava le malamalama o ia o le tinā o le malamalama na foai mai le Atua. Molimauina lenei vaega o le ota, matautia le alofa o le tinā i le le alofa o le Atua i le soifua o lenei tinā. Ia o si matou aiga toaitiiti lava lea, toatasi lava si ou atalii. O le matou lava routine i aso uma e faigaluega tuu manava tuua le aoga, ia alu i tai e fai sana feau ia mama, ia manava si ou toalua piki toa matou i le fale. Ia o si galuega lava lea. O le galuega ou te fiafia lava i le mafutaga ma si ou tinā, ia ona o au o le tama, e tau lava ona i ai se teine o le matou aiga e gafa ma si o matou tinā. O au la o le otiina po o le faafugaina o le ao o lou tinā. O le ese lou fiafia pe a oo i le taimi o le a oti ai le lou tinā. Ou te, ua maua se taimi ou te pai atu ai ia te ia, tafitafi le lauulu, ia ma faamama lona ao. Ese lou fiafia ona au matou vaaia foi lona grandpa e faapena uma lava le mea lea e fai e Soni, ona e fetaui lava le tama i le tamā, e fetaui foi le teine i le tinā. Na ou naunau lava, ia ae tatau lava ona i ai se teine o le matou aiga ia pei ona i ai si ou tuafafine a Soni. Soni, ou te faamuamua lava le Atua i lou faafetaia o le Atua, faafetaia oe ona o lou galuega. O le galuega gapatia o nai ou uso ma tuagana i fafo, o oe lava lea na vaavaai i ai ona o lo tatou tinā. E le pau fua le afu, o le upu a le Tusi Paia. E le pau fua le afu i le mea na e tautiga ai. Tau lava ina ua e fesiligia le Atua, ae le pau fua le lua afu. O oe, Papalii, ia ma le atalii, o ai lava na togimaa i le faamaoni ma le faatuatua, o lo o silasila fofoga o le Alii. Ou te aumaia lava le Afioga Paia a le Atua, Tusi o Faataoto 31, lona fuaiupu mulimuli. Ina ua ou matamata ma ou matamata pea i le soifua o lenei tinā, i le agalelei ma le agalofa o tagata i lenei tinā i le agaiga o le vaivaiga o lona soifua, fai mai le Afioga Paia a le Atua, avatu ia ia te ia, fua o ona lima i mea na tautiga ai. Tatou molimauina, faalogologo i le galuega ma auauna o lenei auauna, te iloa na toe avatu uma lava e tagata o auauna a le Atua, o lana ekalesia, o lana mafutaga, o ai lava le tagata na ilo i ai le malamalama o lenei tinā, na toe faafoi uma lava e tagata. Ona o le a? Ona o le tagata e mata'u i le Atua. O le tagata e mata'u i le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, a ou faatulagaina lenei tinā i le tulaga o le galuega o lona ola auauna, o se tagata e i ai le pine auro i le tulaga o le ola auauna ma le tautuaina o le Afioga o le Atua. Ae fai mai le Efeso, Efeso 2 fuaiupu e 10, e le o galuega ina ne i mitamita ai se tasi. Ua lagia galuega o le tinā i le aso lenei, ua tatou faalogologo i ai i le tautua o lenei tinā, ae fai mai le upu a le Tusi Paia, e le o galuega i mitamita se tasi, auā o lana galuega i tatou. Leai se tagata soifua na faia se tagata. O le palealii o le Atua, o oe ma au, e le i oo i ai se malamalamaaga o le tagata. O le a lava le mea na oo i ai le maualuga o le tautua a lenei tinā, fai mai le Afioga Paia a le Atua, o au lava o se auauna le aoga. O au lava o se auauna le aoga. Fai mai Paulo ia Timoteo, Timoteo, na ou vaai i lou grandmother o la e i ai le faatuatua. Na ou vaai i lou tinā o i ai le faatuatua. Timoteo, faamumu, faamumu le faatuatua na ia te oe. Le fanau e o puapuaga, ua lagia le faatuatua o le tinā i totonu o le malu nei. Ae fai mai Paulo ia Timoteo, faamumu lou faatuatua. Faamumu lou faatuatua. le maota o Tamaseu, le matou fale o lo o i Tauese. Fai mai le tala o le matou tina ia te i matou, o le fale lenei, fai mai Tamaseu, fai se taavale mo ia, ae fai atu ia, leai, fai se fale mo au, mo lau fanau. Ina ua fausia le fale, o le fale, e matala lava le faitotoa i taimi uma. O ai e fia maua le fesoasoani, e te ulufale, e te ulufafo, e matala lava le faitotoa i taimi uma. O le agaga lea o le tina. A o le taimi lenei, ua tele ina tapuni le matou fale. E tau mai ai i i, ou te le iloa pe ona o lago, pe o gamu ua faa-screen wire ai le fale, po o le mea foi, ua tau taofiofi tagata e o atu i totonu o le fale. A o le mau lea o le tina, e matala lava le faitotoa. A e fia maua se fesoasoani, ulufale mai le fale o puapuaga. O le luitau, faamatala tou fale, e le avea lago ma gamu e tapunipuni ai tou olaai ui tagata e pei ona tatou faalogo i le soifua auauna a nei tina, faamu lou lamepa e pei ona fai mai Paulo ia Timoteo. E faapena atu se molimau i le aofia o tatou i ai i le malu nei le sasae o taitai sauniga faapea le auvaa, tainane lava le paia ma le mamalu o le Ekalesia nei, ia ma le aofia, faamagalo mai se upu ua sala, ia ua gape foi ma vela le fala, alofa atu foi, ia o le pau lea e faapau mai ai se upu, ia ma le agaga faaaloalo tele lava, ia ae se i agai mai si matou fale se i fai atu sina upu itiiti lea e ofo alofa atu ai ia mama. Ia, tulou lava i le susuga i le Taitai o Sauniga, ia, aiga Sa Levi, ia faapea le mamalu o aofia potopoto mai. Ia, ua 16 nei tausaga o le ma mafutaga ma si o matou aiga, ia 16 foi na o tausaga ma le loomatua. Ia, o au, ia ou te iloa, ia o au ou te taunuu mai i le aiga, ia fai sina ulaki o le taimi ou te taunuu mai ai, ona ua vaivai le oke o le loomatua, ua vaivai foi le leo o le loomatua. Ia, e le tele se faamatalaga, ae tau lava ina ia momoli atu ia le agaga faamaualalo, faamagalo mai foi le tausiga le auau sa faapea ona i ai lenei aiga. Tautuaina oe mama, faafetai i lou alofa, timaiga foi ia ma lou agalelei i si o matou nei aiga. Faamanuia tele le Atua i le tatou faafofoga i lenei afiafi. Faafetai. Mama, faafetai le kausiga o a'u talu no'u fanau. Kai uma i mea na e faia i lo'u olaga, faafetai i kausiga o a'u ma puipuiga mai a'u pe a fasi au e lo'u tamā i tai. Faafetai uma i mea na e faia i lo'u olaga. E le alu ese oe mai lo'u mafaufau. E le galo oe mama. Ia manuia lau malaga. Puipui. Ia, faamuta mai i se matou faamatalaga e uiga i le matou mama. Ia na i ai lava sina pese lena na tau fia, ia, agai na fia lagiina, ou te le ou fia maua la le kilipi. O le kilipi lea e tele na tuu lava e le fanau i luga. A fai matou faigalotu, e malie tele. E fiu e tautoso mai le loomatua, ae pule lava le loomatua i le mea e agai i ai lana. Ia talitonu se taimi o le aso a taeao, ia aumai e le fanau i luga. E ese foi le malie o le loomatua i le taimi e lagia ai viiga o le Atua i le taimi o matou sauniga afiafi, a o maua, a o amata ona i ai o ia i gasegase o le tino. Ia, e faapau mai i ina se faamatalaga. Ia talitonu ua tatou oo atu i le lafo atu foi i le susuga i le Taitai o le sauniga lenei vaega o le afiafi. Malo lava le lavapapale. Ia o le lau susuga i le Taitai sauniga, ia ua faamaeaina foi le vaega o le molimau i lenei afiafi. Faafetai i le susuga i le faifeau mo le tau faasoasoaina o tatou molimau. Ona manatu lea, o le a ou pulea lou loto i lenei afiafi. O lea ua e saunoa, ia o le lauga lena o lenei afiafi. E lelei lava le tasi, e lua loa pe tolu, ia ona le ofi lea. A o lau saunoaga i lenei afiafi, ia o le tatou lauga lena. E pau lava le fesili sa ta fia fesili ai, ia o lea ua ave uma i Puaga, ae a faapefea tatou? Faapefea tatou le fanau ma fanau? E i ai se molimau ola po o se oso mai le tina i le tatou malaga faaauau? And I think there is. O molimau uma ia na fai i le soifua o Puaga, o le mea e tatau ona aumai mai ai tatou is to promote the idea of not wasting times in life. Tala lena o le Puaga. O le soifua lena o Puaga, 89 tausaga. She was like a grass blossoming every morning until she withers. I oo mai le oti. Aisea? O le poto. Sa poto e ola. Sa poto e alofa. Sa poto e faasoa. O le uiga lena o le feau lena mai ia Puaga. Tou te faaauau, aua le maumau a taimi o le ola. Leaga o tatou, e pei o le tusi lea na faitau e le faifeau, e pei o le fuga, e fuga mai le taeao, e oo i le afiafi ua magumagu ma lele ese atu. A o le faaaogaina tatau o le taimi, ia, e mafai ona outou faaauau ai galuega lelei sa fai e le tina. Ia alofa mai le Atua i le tuutuulaau atu o le agaga o puapuaga ma le tina, e ao le Atua, tuu tatou e o ma le mafanafana, faaauau galuega lelei sa ia faia i le soifua ma le ola e pei ona outou saunoa ma molimau ai. O le tatou faaiu, pese 180. 180 le pese, faaiu ai lenei sauniga. Thank. Susuga i le aufaigaluega, susuga i faifeau, susuga i aoao, ia mo le taitaiina o le tapuaiga, sauniga faaleaiga o le tatou aiga i lenei afiafi. O le tatou faaiu i le tatalo. Le Atua e lo matou Tama agalelei, o le Atua ua leva ona e fetalai, o le toetu ma le ola. A o e foi e faatuatua ma talia o lo o ala i le satauro ma lo outou tu manumalo, o lo matou manumalo lava le tasi. Faafofoga le lagi i le faasoa o lenei afiafi o lou aiga. Leo ai le loto faafetai ona o au meaalofa e ala i matua. Ua faapena ona sapi ai ma seei ai feau ma galuega o aoaoga o fanau. A o le matou tatalo le Alii ia foi ia Oe le viiga, ia te Oe le faamanu ma le faaneetaga e tuu i matou ma i latou uma, matou te faaauau i luma feau ma galuega ona o latou amatamea. Sauni le malologa o le po, tuliloaina i matou le agalelei, momoli le soifua i le aso fou a taeao, toe sauniga ma toe avanoa ma toe taimi, feiloai ai ma faamavae atu ma le tina i le tino nei. A o le matou tatalo lea le Alii e, tumau mai luga o i matou lenei po, leoleoina i matou, avatu le soifua i le aso fou o taeao, foliga lava i matou ia te oe. E ala ia Iesu a matou tatalo ma valaau ai. Amene. Le ama Pastor Pelu Tanuvasa, ia, faafetai mo le avanoa ua faaavanoaina, ia, galulue faatasi aua lenei sauniga. Ia, lau Susuga Pastor Tupai, ia, mo le alofa lea ua saunia foi e aiga na lua. Susuga i le Aoao Fesoasoani, Afioga Tanuvasa Feai Falelua, ia, malo faafetai le galuega lagolagosua, ia, aua le faasoaina o le auvaa nei afiafi. Ia, o le alofa lea ua sina i ai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, lau Susuga Pastor Laau, ia, faafetai mo le galuega maeaea o lenei afiafi. Ia, lea foi ua saunia lau tusi lea. Ia, aua lava le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, tu mai mai o le sina i lenei itu o le mafutaga ma le sauniga. Ia, ia le agaga faafetai tele tupu mai o le atunuu, lenei foi a Kalaupolo Tofiga, ia, mamalu foi uo ma e masani, ia, aemaise le au mamae, tina ia Puapuaga, ia, aemaise o alo ma fanau, ia, o lenei aiga. Momoli atu le faafetai tele lava i le tatou mafutaga i lenei afiafi, tusa ai ma le faaavanoaina foi o taimi taua, ia, tatou te molimauina ai ona sauniga amata, pei ona i ai le sauniga faaleaiga i lenei afiafi. Faafetai tele mo molimau i le soifua soifua le tina, ia, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia, mai lea o se matou faamatalaga ma le agaga faaaloalo, ia, faalauo atu ma le agaga faaaloalo, ia, a tatou taape ma tuua, o lo o ua saunia le taumafataga i le itu lea o le malumalu nei. Faamolemole, ia, talaaao atu, ia, ma tauaveina ai le taumafataga ua saunia. Nisi o vaega po o tausilisili tulaga o toe sauniga o tina, ia, o le a faataunuuina i le itula e 10 i le taeao o le Aso Faraile o lumanai nei, e faia lava i le malumalu lenei o le EFKS i Apia. Ia, lau Susuga Tiumalu, Pastor Tiumalu, ia, faafetai tele lea ua faaoo atu o lea e susu mai lau susuga i le, ia, o le alofa lea lau susuga i le Palemia. Ia, lea lea o le matou faamatalaga, ia, agalelei mai le Atua i lenei afiafi, taape fuaga tina. Ia, taitai le Atua i ala uma, ia tatou aulia le aso fou a taeao i ona fuafuaga o feagai ai. Le agaga faaaloalo, manuia lenei afiafi. Alo, fetalai mo taufiga. O le ina faavavau lenei vaega o le afiafi. Fai le fofoga, fai le fofoga taumolimoli, ia le lua. Ia me afio ma faasausau, o le fanua o le laau fausia, Tanuvasa ma Tanuvasa. Ia foi malu nei tu le oa, afio atu le afioga ia Pepe, tua le aiga Mavaega. Tainane foi le afioga i le Tamatafale ma le taoto maola foi malu ai le tou aiga. O le tau faaaloalo i le susuga taitai o le sauniga i fofoga foi le tatou pulega. Ia, o aga ia e ave ai le faamemelo o tatou tina, o tatou faalele, aemaise foi tala o soifua lena itu o le tou aiga. O le pela na faafetai a le faamailoga foi le afioga i le Sao Faapito le afioga ia Liliu, ia, aemaise foi le tapuaiga a le malu o le tatou nuu ma le tatou ekalesia. Ae tatou ave i uta e alofa atu ua vela le fala. Malo faafetai e tusa ai foi faaaloalo maualuga aemaise mamalu o le sauniga fale aiga o le tatou tina. Ia, faapaolo ao le Atua aua le foi sauniga. Maua so finagalo taufiga aemaise foi le paia o lena itu o le tou aiga. Tainane foi le susuga i le Faalele ma au faapena. Ia, malu ai lena itu o le tatou aiga ma le faaaloalo. Faafetai atu, magafatai lima, ia, ua fetalai e tusa ai o le fai e Faamolemole, faafetai tele lava. Nana, nana, nana ea. La'u lau ua tafea, lou pale ua aveesea. O le alofa e faigata, tale manatu iā oe tinā. Ua tuua lou aiga ae mafuta atu le tamā. Ae ui lava i lea, o te onosai ai pea. O te lagi lenei pese, mo oe tinā la'u pele. E tangi ai le fatu, tangi ai le agaga. Maligi loimata, ua ou misia oe mama. Ou foliga e tumau pea i ou luma. O lou leo malu, se fia toe faalogo atu. Ae maumau le mafutaga ua maua atu. Nena ua misia oe i le vaai. Le pa'i mai o ou lima e faamafanafana mai. A o mai e te tatalo ina ia ou malolo. O lou alofa e le mafai ona faagalo. Amuia oe, ua e fiafia e i le lagi, a o au nei, ou te nofo ma le tagi. Ai ua ou mautinoa, te leo toe faanoanoa, ou mai mau tiga, te le toe manatua. Misia lava oe tinā. Misia lava oe tinā. O le fatu o le aiga. O le fatu o le aiga. Ua e alu ese atu a o loimata ua le matu. Ua o se ata e faasolo mai le mafaufau. Maumau pea nei toe nofo mai, ai ua valaau mai lou matai. Lau auauna lelei na ulufale mai. Tina e sili lou tau i lo le penina. E taugata e le mafai ona faatauina. O lou alofa e faamaoni, sa e galue ma le punouai. O le Atua sa fai ma ou taitai. O oe o le tinā moni. O oe o le tinā moni. Ai sauia oe tinā ina e alu. Sa te toe feiloai i se se mea sili, e asa i lau fanau i le amiotonu.